3 mwai wa 7 mwaka wa 2022, mĩthenya 36 ĩtielye nĩ kenda ene nthĩ ma Kenya mathi ĩleveni na kũnyuva atongoi kuma MCA nginya kĩvĩla kya president. Na ĩndĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa ta kĩthĩo kĩla wakyumwa, twĩthĩawa vaa twĩthũima maũndũ ala maendee ma kĩũteti, twĩkũvuanĩsya ũteti mũno mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na vaya mesanĩ ya ĩũlũ. Twĩsisya yo nthĩnĩ wa mesa ĩsu ya ĩũlũ kya Mũkamba nĩ kĩva. Na ũmũnthĩ twĩthwa twĩneenanĩsya maũndũ ma manifestos, kana manifesto ala manavikie na kumwa nĩ ngwatanĩo ilĩ nene, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Coalition Party. Azimio maumĩtye mo mbeenĩ, namo Kenya Kwanza manavikie na kumya o ĩso yĩ ĩthei matukũ 30 mweinĩ wa 6. Na ĩndĩ twĩkunĩkĩla manifesto yake Professor George Wajackoyah. Lilikana, nzama ya IEBC ĩvĩtũkĩthĩtye ateti ana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mheshimiwa Deputy President, Doctor William Samoei Ruto wa kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, na ĩndĩ Raila Amolo Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Coalition Party, Professor George Wajackoyah wa Roots Party, na ĩndĩ Mwaure Waihiga, na ũsu nĩ wa kyama kya Agano. Asu nĩmo mavĩtũkĩthĩtwe nĩ IEBC, na atatũ nĩmo maumĩtye manifesto moo. Agano mevanĩwe kumya manifesto kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kwoou twĩtha twĩthũima tũmanye nthĩnĩ wa manifesto ano, wetwa mũkũni wa kula, wĩthi ũkũna kula, nĩ ngalĩko yĩva ũsisya ĩla ũkwona yĩna maũndũ matonya kũũtethya na kũtethya ĩlembeta yitũ mũno mũno ĩĩ ya Ũkamba. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao twambie na Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa page ya FM. Lilikana, ĩkũmbĩ ya siasa yĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou page ya Facebook ya Mũtongoi FM nĩ Mũtongoi FM. Na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like page na wĩ follow. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Enda subscribe, na ĩndĩ wavika Facebook kwa ndaĩa Mũtongoi TV, share. Tina kau kaandĩkĩtwe kũ share wĩsethĩa ona andũ ala me vaasa, me nthĩ sya nza, kana me o kũndũ kũngĩ ona me kũasa na TV, nĩmavikĩwa nĩ ũneenany'a ũyũ na nĩmatetheka na nĩmasangĩa. Na ĩndĩ wĩkũna simũ, nĩngwĩtha ndiosa simũ vakuvĩ simũ 15 nthĩnĩ wa kĩlungu. Kwoou kũna simũ, namba sya simũ syĩ vau kĩoonĩ kwaku. Andũ ma kameme ka redio nĩngũmũsomea namba isu tũendee na kĩlungu. Na wakũna simũ o tondũ twĩkaa kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV kana redio yaku, kenda wĩsĩthĩa nĩtwew'ana, kũlya ĩkũlyo kana ete woni waku. Aeni makwa onthe nĩmavikie, sekunde mbũthũ nũkwĩsa ĩthĩa wĩmona na wĩmanya masyĩtwa moo, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwatambany'a wĩkũna simũ kana wĩtũma ũtũmane, ketha nĩ ĩkũlyo wĩ nayo kwa mũeni, kana aeni ala nĩ namo vaa, no ũvikie na kũkũlya na kwa ndaĩa. Nĩtindaa ndasya kana vaa ĩkũmbĩnĩ, tũkũnaa siasa syĩ na ũima. Vai kya numano, vai kya kũete feelings siasanĩ, nũndũ ve mũteti ũmwe watwĩie kana siasa wĩkĩaa vaaya mavũinĩ, ndũkekĩe ngoonĩ. Kwoou mĩthenya ĩsu ĩtiele 36, twĩkũna siasa, tũkũne siasa syĩ na ũima. Na ĩndĩ ngũlilikany'a kana ndanamba ũlwa kwambĩĩa wakyumwa wũkĩte, kwendanĩ kwa Ngai, ĩkũmbĩ ya siasa ĩkethĩwa ĩyambĩĩa mwendonĩ wa saa 2:30. Kwambĩĩa wakyumwa wũkĩte, ĩkũmbĩ ya siasa nĩ saa 2:30 sya wĩoo nginya saa 5 sya ũtukũ. Kwoou ala mwĩthaa mũyeteela ĩkũmbĩ ya siasa saa 3:30, saa 4 sya ũtukũ, tũkethaa twĩambĩĩa saa 2:30 nginya tũkũne kula, ĩkũmbĩ ĩthe yambĩĩa saa 2:30. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩnavingũe ĩkũmbĩ tũlike vo, o tondũ twasya nĩ kana tũikosa kĩndũ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Kalivu tũtambanie nginya mũthya, ndũkatete ũkoma, twendanĩtye ĩmwe, tũneenanie, twaneena vaa naku wĩneena kwĩsĩla mĩtandaonĩ na simũ na namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Atongoi nĩnamũkethya na namũthokya. Asante. Vaa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ, Asante. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka kĩndũ kya mbee o ĩvinda yĩĩ ya siasa, nĩsĩ mwĩna very busy schedule. Schedule yenyu nĩ very tight. Nĩsĩ ona ingĩ ũmũnthĩ mwatinda o ground. Na ĩndĩ nĩ mũvea twambĩĩe vano, nthĩnĩ wa kamera ĩno, kethĩa mũsyaĩĩsya mũtavye masyĩtwa, nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi nĩwo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi na ĩkũmbĩ ya siasa nĩtawa Fred wa Mũsaũ, numĩte Makueni, kũndũ kwĩtawa Mbitinĩ. Na Makueni nĩnthĩwa nditetea kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni constituency kana kĩlio mbunge kya Makueni, vala nĩ vanenthĩawa Mheshimiwa Maanzo, na nũnandiĩe wĩa ũsu na asya yu noselele nĩ kana andũ ma Makueni masũvĩkĩke. Na ũmũnthĩ natinda o ku ngalĩko sya Mbitinĩ, kũla twĩona syathĩ sya mũno mũno sya matanga na ivoyo, o kũla twĩaa andũ pole. Na ĩndĩ wa katano tũnaĩ na kyathĩ kĩnene kya mathiko ma mũwandu wake Masika. Navikie na twamwĩa pole, na ĩndĩ tweasya methwe na ũmĩĩsyo, Ngai no manenge vinya. Asante. Karibu mũno, na ĩndĩ nĩwolwa nũũmatavya kana ũũngamĩte kyama kĩva? Kyama kyakwa kĩtawa The Independent Party. Kyama kya mwene nye Fred na Ngai na andũ. Kyama kĩla nasakũa ngathũkũmĩa andũ. Na ndikatwaa ripoti kyamanĩ, ngatũngaa ripoti vaa ground. Aya. Karibu mũno. Independent. Mheshimiwa, karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Asante sana, Erastus. Nthĩnĩ wa kamera ĩno. Syĩtwa yakwa nĩtawa Teresia Mbaika. Teresia Mbaika aumĩte Kaiti. E ũmwe katĩ wa andũ aingĩ ala meũvoya andũ ma Kaiti matukũ 9 mamũtũme mbungenĩ akama represent. Nĩũngamĩte na kyama kya UDA, na ndosa mwanya ũũ pia nĩtũngĩe Mũtongoi TV mũvea mwingĩ nũndũ wa kũnĩalĩka ũmũnthĩ show'nĩ ya ĩkũmbĩ. Na ndĩtũngĩa andũ ma Kaiti mũvea nũndũ wa so far engagement ĩla twĩthĩĩtwe nayo. Ũmũnthĩ nĩ na mavijana twĩthaũka mũvĩla ĩyo program twĩthĩĩte twĩ run for quite some time. Tũkwete kwĩka ward finals sya tournament ĩla twĩthĩĩtwe twĩ run o ĩvinda ĩnavĩtũkanga. Na ĩndĩ ndende asyaĩĩsya na ala methukĩĩsye kĩvĩndĩ kĩĩ nesa. Na ndikũlya andũ ma Kaiti twĩka ũndũ twĩkaa, ũndũ tũkonaa syĩndũ sitũ nesa. Thank you. Asante, nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Terry Mbaika, kana Teresia Mbaika, mũkiti wa kĩvĩla kya ũyumbe vaya Kaiti na kyama kya UDA. Na ĩndĩ ũndũ ũkwona, kyama kya Independent, kyama kya UDA, Mheshimiwa, karibu. Asante sana, Erastus. Na kwa mũsyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Paul Nzaui Museku. No nyie current MCA wa Mumbuni North Ward na Deputy Speaker wa mbunge ya Masaku, na mwakanĩ ũũ wa 2022 ndigombea kĩvĩla kya MP kya Machakos Town Constituency na tikiti ya Wiper Democratic Movement. Kĩla ndonya kwasya mbee tyo kũthank Erastus na Mũtongoi TV nũndũ wa ũtwalĩka ũmũnthĩ vaa katika ĩkũmbĩ yĩĩ ya maũvoo, na ndiasya kana andũ ma Masaku twĩ tayari kwĩthwa na ũvandĩlĩku wa ũw'o katika ũteti witũ kĩvĩlanĩ kya Member of Parliament, na ĩndĩ o tĩendee, no tũyatĩendeea na ũwasiliana. Nĩngũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa reception ĩla mũnengete kũndũ kw'onthe kũla nĩendete katika constituency yitũ, na ndikũlya tĩendee na kwĩtha tĩ focused oou, tũendee na ũsyaĩĩsya mbee oou, nĩ kenda tũone kwĩthwa twĩ na ũvandĩlĩku wa ũw'o siasanĩ sitũ Masaku. Karibu mũno. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩwamanya aeni makwa, o tondũ wa mavikie na kwĩyelesya nesa. Kwoou ketha wĩ na ĩkũlyo kwa ũmwe woo, no ũvikie na kũtũma ĩmwe kwa ĩmwe kwake, na ketha nĩ ĩkũlyo general, no ũtũme pia, na nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani menyu onthe. Na kwĩa, kangũlilikanie kũla ũtũma maũtũmani maku, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na wavika Facebook twĩ live, vikĩa na kũshare nthĩnĩ wa magroup kana na anyanyau ala me kũasa, wĩsethĩa o namo me na vetwa nĩ ĩkũmbĩ. Na nthĩnĩ wa Mũtongoi FM page ya Facebook nĩ Mũtongoi FM. Lilikana, nĩ ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na redionĩ. Kwoou, ala methukĩĩsye redio ya Mũtongoi FM, na nũkwenda kũtũmĩa mũndũ waku link, enda kwa page ya Mũtongoi FM, na wĩ like na wĩ follow. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twalika nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV/FM Official, share the link, na wĩ subscribe, wĩsaithĩa nĩtwatambania ĩmwe kwa ĩmwe. Namba sya simũ ti isu vau kĩonĩ, nĩngwĩsaithĩa ndiosa simũ syenyu, na ĩndĩ wĩvikĩa na kwete woni waku. Na ĩmwe kwa ĩmwe, nenda tũvingũe kĩlungu yu, twambĩĩe ũneenany'a nĩ ĩũlũ wa manifesto, o naku no wete woni waku. Watata kũsisya manifesto asu, wona vailye ata. Atongoi, nenda nambĩe na Bwana Fred. Fred, watata ũsisya Azimio nĩyumisye manifesto moo vau mbeenĩ. Kenya Kwanza manokie maumya, na ĩndĩ Roots Party, Bwana Wajackoyah avikie na kumya manifesto. Nĩenda tũsisye maũndũ ala me nthĩnĩ wa manifesto asu, na twĩsisya mũno maũndũ ala mokonie Ũkamba. Twasya Ũkamba witũ, mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte Ũkamba, thĩna wa mbee wĩthaa kĩw'ũ. Ũsu nĩw'o thĩna ũla mũnene, nũndũ keka Ũkamba kwĩ kĩw'ũ nesa, ona nzaa yĩtha vo, nũndũ twĩthaa no twĩke irrigation na maũndũ angĩ maingĩ. Na watosya maũndũ angĩ nĩ malelũ, ĩndĩ twambie twavika vu, twambie vaa kĩw'ũnĩ. Wasisya Azimio measya kana kĩla nyũmba kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a na kĩw'ũ kya kwĩka ũĩmi. Wasisya Kenya Kwanza nĩmakwasya kana makambĩĩsya mĩlati kũũ ndũanĩ ya kĩw'ũ. Bwana Fred, wasoma manifesto asu na wasisya, nĩ manifesto yĩva ũkwona yĩeleetye nesa thĩna wa Mũkamba mũno ũyũ wa kĩw'ũ, na maũndũ asu tũũtavw'a makekĩka nĩ practically, no mekĩke ta kĩla nyũmba kĩw'ũ, mĩlati ya kĩw'ũ ndũanĩ, kana no mawatho ma nzeve, Fred? Kala mbe, kwasya mbee, kya mbee, nĩnasomie manifesto sya Ruto, Kenya Kwanza, na manifesto ya Raila, kana Azimio, na Wajackoyah, and I've watched all of them. Nĩnasyaisye both kwa TV, na methukĩĩsya o audio. Na nenda twamba ũmamakĩa mbee. Ngatw'a nĩngũmamakĩa namba kwasya kana nĩnoonie Kya mbee we ndwĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo. Isu objectively, pate kwasya kana nĩ ngewa ya siasa. Mũlengo na mũlengo. Ila nĩnoonie manifesto ina is well delivered, ina ya Kenya Kwanza. Ina well delivered. I think Ruto nuna understood what he was presenting. Yani, ũndũ anaetae point yake. Ruto kwa kĩw'ũ, ndanaasya, ũsĩ, wasisya katika Azimio manakisye free water for all, everybody. Of course, that's not realistic, eh? Kĩw'ũ kwa kĩla mũndũ. Yani, kĩla nyũmba ĩthwe na kĩw'ũ. Lakini Ruto anakisye, methwa na ila yĩtawa purchase agreements. Ala private public partnerships. Wĩnthĩa twasya nĩ Turkana. Andũ ala menda kuinvest na kĩw'ũ kya Turkana ila kĩ vaa ya nthĩ, government no ĩmanenge that opportunity, na ĩmea tũkathooa kĩw'ũ. Nĩkwona? Wĩthĩa ve mũndũ endaa kadamu yake, mega dam ta Thwake, government no ĩmũnenge go ahead, lakini ĩmũpromise, waka dam yaku tũkaũthooea kĩw'ũ. Nũkwona vu? That, nonie, that makes sense. Lakini yu Azimio, Raila asya, everybody will have water. Maji kwa kila boma. Bali kila boma. How? No, manifesto yendaa, wendea nĩ twasye, nĩwaweta, no, it's like your vision. While also kweta your mission. I mean, wenda kũtwaa andũ vandũ vana, ũkamatwaa ata? And what, wenda ũtũmĩa, what are your, I mean, nzĩa yaku ya ũthi vu nĩ vava? Yu twasya nĩ kĩw'ũ, ndinaona manifesto ya Azimio ĩiweta ũndũ water for all ĩkethwa yĩvo. Twasye tũkamba kwĩ thĩna wa kĩw'ũ ta kwitũ yu. Yu kwitũ vaingwa ũndũ vala numĩte kĩw'ũ kya mũveleki kana kya tap water kĩvika. Unless twakiwe ndamu vu within. Vu kĩw'ũ kũndũ syĩmanĩ. Na kĩw'ũ kĩla kĩw'ũ kyumaa kũndũ kwĩtawa Kilimanjaro. Before kĩsokwa kĩtũ nthĩ yake tele pressure. Na yu wasya water for all, wĩnthĩa is not workable. Kũu na, kũu, okay, kũu, what I'm saying is this, eh? Kana nĩnendeeiwe nĩ manifesto ya Kenya Kwanza, kana na andũ ma invest katika kĩw'ũ, private investments, lakini serikali ĩimathooea in distribute kwa kyaũ? Kwa homestead ila sienda kĩw'ũ. Asante. Nĩngũka kwaku ĩngĩ ĩũlũ wa maũndũ ma kĩw'ũ, ĩũlũ wa ndongoi sitũ ĩlembetanĩ Ũkamba. Na ũndũ no twĩthĩtwe na minister wa kĩw'ũ kuma Ũkamba. Tũtanamba ũvika, kana namba ũthi vala ve Madam Terry. Terry, karibu, karibu ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Twĩneenea ngewa ĩsu ya manifesto, ngewa ya kĩw'ũ. Wamwĩthukĩĩsya Bwana Fred vaa, we nĩ mũteti wĩyũngamĩe, ĩndĩ nũnendeeiwe mũno nĩ manifesto menyu. Na yasya ma Azimio ti practically. Wona ata katika manifesto asu onthe ngewa ya kĩw'ũ? Erastus, to wĩsĩ nĩntha nĩ biased in my answering question. Nũndũ mũlengo wakwa nĩ wa UDA, where Kenya Kwanza is. Na ndĩtũngĩa Fred mũvea, entha nũnoonie kĩu. Kĩu nĩkyo tũnoonie, or rather nyie ta mwene ta mũndũ. Nĩnĩnoonie vena, ĩsu ĩla wanengana a problem, yaĩle kũaccompanywa nĩ solution. Na ĩla wasya kĩndũ kwa jumla, wasya kĩla nyũmba ĩkeenda na kĩw'ũ, nũseo kũtavya andũ ata. Na neethĩa kyaw'o no neethukĩĩisye na asoma. Nũndũ wasisya, na andũ aini maneeneaa isio fulani, na mũno mũno twĩneenea ta Turkana o tũyĩsa kũka kũu kwitũ. Kũu nĩ kũndũ arid kabisa kũte kĩw'ũ. Kenya Kwanza ĩnasisye kana, or rather yasya yalika silikalĩnĩ, ũndũ mekwĩka nũndũ some investment ĩmwe nĩ capital intensive. Na wasisya ũndũ kũthũkũmawa nĩ silikalĩ, kwĩnthaa investors mekwenda kũinvest. O ũndũ twĩnthaa in the power sector, kethĩa ve mũndũ wooka ekĩa generation ya power. So enda science kana research yonany'a there is deep, ve kĩw'ũ kũya nthĩ. Yes. Technology nĩ kũemployiwa kĩw'ũ kyu kĩkaharvestiwa for the people of kĩsio kĩu. Yes. So I think kĩu nĩ kĩndũ practical, kĩndũ workable, wakĩsũanĩa ũkethĩa kĩndũ kĩĩ nĩkĩvoteka. Ũka kwitũ Makueni. Mathĩna ma kĩw'ũ makatĩte across the county syĩ itatũ. Ũkethĩa wasisya thĩna wa kĩw'ũ nĩyo wĩosa center stage, kana nĩw'o thĩna ũla mũnene kwa andũ ma kĩlio kya Ũkamba. Twĩna hope ya kana at the end of the day, Thwake Dam ĩkeentha ĩtonya ũnenga andũ kĩw'ũ. Nũndũ ĩla ĩkathela, ũvoo ũla wĩnthaa vo nĩ kana ĩkeentha ĩtonya ũsupply kĩw'ũ ona Konza City. So, ala twĩ on the way, twĩ expect kana silikalĩ ĩkeentha ĩtonya kwĩka ata, ũtũ connect to kĩw'ũ, tũkwate kĩw'ũ kya kũĩma, ona kĩw'ũ kya ũtũmĩa mĩsyĩ. Ĩvinda yu nĩtembeangie Kaiti kwolikanga ngũ. Kĩw'ũ nĩ problem nene mũno vyũ. Na ũyĩthĩa kĩngĩ kĩ o kw'o, lakini kĩivikĩa andũ. Very simple things. Simple ata, ũkethĩa kwĩna tũ streams mbingĩ itonya ũvingĩwa. And I want, nenda kũ appreciate mũndũ ũmwe, kee ndĩsĩ aumie va Africa Sand Dam Foundation. Africa Sand Dam Foundation, ũndũ mekĩte, mavingĩte ngome mbingĩ along stream ya Kaiti. Na kĩw'ũ kyu kĩnamanthĩwa nzĩa ya ũpushĩwa up nĩ kana kĩ distributiwe andũ. I think it's a good idea. Na Kenya Kwanza yasya kĩla constituency in the country no yĩnthe na dam nene. Kinda, no, ti class kya Thwake, lakini dam ĩtonya kwĩka ata? Silanga mũnene. Silanga mũnene ũtonya kũsupply andũ kĩw'ũ. Na kĩla ward onayo silanga ũtonya kwĩka ata, kũdistributiwa andũ kĩw'ũ. I think mũndũ committed na kĩla ũkwasya nĩ kĩndũ possible. Nũndũ wasisya, i resources syĩvo sya ũkũna syĩndũ isu. Kwoou nĩona kĩu nĩ kĩndũ well thought, kana kĩnatekiwe ĩvinda kũkĩsũanĩĩa, na nĩkĩtonyeka. Okay. Ndiasya kana, ndiasya ta Fred, kana naisye kĩla nyũmba kĩw'ũ, but ĩsu kĩndũ no kĩhypeawa kĩkamanyĩka na andũ. But o ũndũ vekwĩwa 6,000 kĩla mũndũ, how sustainable that is, kana ũndũ kĩvoteka, no nĩona kĩw'ũ nakyo no kĩtonya enda kyosete o mũlengo ũsu. Okay. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Mheshimiwa Museku, yes, nĩwethukĩĩsya. Nĩwethukĩĩsya. Nĩwĩw'a Kenya Kwanza maitĩte manifesto yoo mũno mũno ngewa ĩsu ya kĩw'ũ. Inyuĩ ta Azimio, mwaĩtye kana kila boma maji, kĩu kĩtonyeka ata? Okay, thank you. Nĩasana nethukĩĩsya my two colleagues here, nũndũ maweta. Kĩla ndonya weta nĩ, ndyĩsĩ kana masomie Azimio manifesto nesa kwa upande woo. Ta meũsoma o yĩyo, na mainasoma nesa. Azimio kyuwetie Erastus ya kwasya kana kĩw'ũ for every household. Yes. Nĩyo opening statement. Lakini nĩmaendete tĩkaelesya ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩu practically kĩtha kĩitũmĩka. Tĩkasya nĩtĩkũ harvest every single drop. Erastus, nĩenda wĩsisya kuĩte. Oyu malũka vaya lelũ kuĩte. Ũsyaĩĩsye yone kĩw'ũ kĩla kĩthaa kĩfloiĩte kĩendete mbũsĩnĩ sitũ. No syonthe kĩw'ũ kyu kĩsyokaa kĩkaflow kyonthe kĩkathi ũkanganĩ. Na after myei ĩlĩ, tĩitiwa tũte na kĩw'ũ kũu kwitũ Ũkamba. Azimio yasya, nĩ possible kũnenga kĩla household kĩw'ũ. Tĩharvestĩte kĩw'ũ kwa, tũmĩkĩte sure kana kĩw'ũ kyonthe kĩla kya rainwater kĩkwĩtĩka vaa nĩ kya harvestiwa. Nĩwa talk about dams. Ĩsu nĩyo direction ya Azimio. Kuhakikisha kana nĩta construct dams sya kũharvest kĩw'ũ. Small dams, big dams, depending na size na area ĩla yĩvo. Na serikali yĩna jukumu ya ũnenga mwene nthĩ kĩw'ũ. It is a constitutional right ya serikali to make sure kĩla household nĩ providiwa with water. Ti kĩndũ kya ũbahatisha. Na ti kĩndũ kya ũkũlya kana nĩ practical. Nĩ jukumu ya serikali kũ make sure kĩla nyũmba nĩyakwata kĩw'ũ. Kwoou ithyĩ ma Azimio twĩasya, tĩtũmĩa water harvesting technologies sya kũ make sure nĩta access all water. Kĩla nĩ, for example, nona Thwake Dam, ĩsu waweta. Vaa kwitũ, for example, twĩna Mĩuanĩ Dam, kwenda kwa vaa, na make sure kana nĩ ya supplement Maruba Dam. Syonthe sithe sina harvest kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyu kyaharvestiwa, Masakũ ndĩketha ina problem ya kĩw'ũ anymore. Kĩla serikali ĩkethĩka yendeka nĩ kwaka matangi at high level na kũdistribute kĩw'ũ kyu mĩsyĩnĩ ya andũ maitũ. Kwoou ĩ manifesto ĩĩ ya Kenya Kwanza is talking about private public partnership ya kũnenga andũ biashara nĩ kana mathi ma harvest kĩw'ũ. How ma harvest kĩw'ũ na maisyoka yu serikali yĩũĩa andũ asu kĩw'ũ nĩ kana ĩte the public. Ngwatia? So you're talking about additional cost. Kwĩ cost ĩvu. Kana nĩ mũndũ invest iye, ekĩa mbesa syake vo, ekĩa margin yake vo. Na amina ekĩa margin yake, serikali yaũa with that margin, nĩ kana anenge a supply andũ. Kwoou wasya ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yĩna ũsũngĩo wa thĩna wa kĩw'ũ Ũkamba? Tathi katika details, kĩndũ kĩla ngenda kũtavya nĩ kĩĩ. Azimio nĩwetete ngewa ya how it intends to do it, nĩ kũ harvest kĩw'ũ. Lakini yu ũkasisya Kenya Kwanza, maendete into details ambazo yu, ĩno ya Azimio nĩ kũnengete the framework. Manifesto kũnenga a framework ya kĩla kĩkwĩkwa. Yu details sya ũndũ step by step kĩkekwa, you need to go to the details now. No nginya ũikũla kwĩ details. Lakini yu tũtonya kwĩkĩa details katika manifesto. Kwa kĩla ũkesa ĩthĩa no wekĩa ĩ, this is my vision, this is my mission, these are my objectives, these are my strategies, these are my this, to the nitty gritties in a manifesto. No. Nũndũ the manifesto yusua lumu ĩno. Wangelewa? Thank you, sir. Asante mũno. Na ĩndĩ, twĩ ũku kĩw'ũnĩ, tũtanamba uma vo, tũthi o nza vaini na manifesto, ĩndĩ tũyũkwatany'a. Nĩnaweta kana Ũkambanĩ nĩtwĩthĩtwe na minister wa kĩw'ũ. Na Ũkambanĩ twĩthĩtwe na ndongoi syĩthĩtwe silikalĩnĩ, kĩw'ũ ithyonthe twĩsĩ. Na Ũkamba, tũneena kĩla kyaũ, ithyonthe vaĩ tumaalĩte nza wa Ũkamba. Tũkaona kũndũ kũngĩ, ũndũ maendeeo methaa maili, ũndũ kũseũvĩte, kwĩ kĩw'ũ, kwĩ maũndũ maingĩ. Bwana Fred, ndiwa kwaku. Ũkamba, Charity Ngilu, Mheshimiwa Governor wa kaunti ya Kitui, aĩ nthĩnĩ wa docket ĩsu, na oyu e nthĩnĩ wa Azimio. Na nthĩnĩ wa Azimio ĩsu, nũneiwe nũkakwatany'a, nũketha nthĩnĩ wa ĩ silikalĩ, twĩsĩ akanengwa mwanya wĩva. Wasya Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka ethĩĩtwe silikalĩnĩ, aĩ minister, akwatie ministry mbingangĩ, ĩvo ministry ya maũndũ ma nza, nthĩ sya nza, e mũnini wa president. Na Ũkambanĩ bado no tũthĩnaa kĩw'ũ. Nĩ kyaũ kĩkwĩkwa, Bwana Fred? Nĩ atongoi andũ maitũ methĩĩtwe silikalĩnĩ na oyu ona Kenya Kwanza, ve amwe methĩĩtwe silikalĩnĩ na meũkitĩa o kwĩtha silikalĩnĩ ĩngĩ, maitwĩa makatũtethya. Nĩ kyaũ kĩkwĩkwa ĩ kĩvathũkany'o, tũkwona kĩvathũkany'o nĩ kenda yu mũkũni wa kula ethĩwe ena ĩla confidence ya atongoi ano oyu kweli nĩmeũtũtethya. Nũndũ nĩwaweta Mama Ngilu, eka nambe kwanza kũmũtũngĩa mũvea mũno. Ĩla waĩ minister wa water, nĩwatetie akusya ikundi ya serikali yĩtawa Tanathi Parastatal, na atwaa Kitui. Na Tanathi nĩ ĩmwe yĩ katika, yĩ mbee wa kũ make sure Akamba na Ũkamba na Kajiado mena kĩw'ũ. Na as we speak, ve vandũ numĩte vetawa Kavũthũ oyu, mena borehole yĩ supply kĩw'ũ kĩsio kĩu kyonthe, maendee na kwĩka piping ona this week. Ĩ ya Tanathi. Ũsu we wĩa wa Mama Ngilu. Kũu Mama Ngilu, na kana mũmpongeza kana kwĩ kũndũ kwingĩ watethisye. Kwĩ ĩvinda ĩla minister wa kĩw'ũ nũkwona nĩwekasie. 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 Na pe dam kadhaa kadhaa, pe ĩmwe yĩ Kitui nene mũno, pe ya multi-billion dam. Nĩ yakwamie ĩtwa Umaa Dam. Umaa Dam, eh? Nĩ yakwamie. Noyo wambĩĩisye. Nũkumbuka kana wambĩĩisye Umaa Dam. Thwake, I think, yaĩ idea ya Charity Ngilu, Kitui, Thwake Dam, eh? Ona kambu, mepo nĩmosaa credit, lakini idea ĩsu yaĩ during Ngilu's time. Ũndũ mheshimiwa waweta vaya, kĩla most twenda Ũkambanĩ mũno nĩ water harvesting. Kũketha kĩw'ũ. Kũketha kĩw'ũ, kũketha kĩw'ũ nĩkyo kĩndũ kĩendeka Ũkamba mũno. Nũndũ ũndũ waasya mbua nĩyuaa, na after 2 months, ũkwona kĩw'ũ, kwanza ũkwona na floods, na after two Na nginya kĩw'ũ months, kĩkoaa andũ. Kĩkoaa andũ. Thĩna ũla wĩthĩawa wĩvo nĩ capitalization, kana capital, capitation ya e-harvesting. Wendea ĩtangi ya 10,000 liters nĩyumaa almost, I think, 70,000 and above, isn't it? How many homestead syamba kũ afford itangi ya 10,000 liters? Underground tank ila syakawa, ũtaka maybe itangi twakyo ya 100,000 liters, nĩwenda almost half a million. 100,000 liters, eh? Nĩwenda almost half a million. Nĩ mĩsyĩ yĩana ĩtonya kwaka underground storage ya kĩw'ũ? Wathi ila syĩtawa sand dams. Sand dams nasyo, they cost not less than half a million kwaka sand dams ĩyo, ũkasũĩa kĩw'ũ kwĩthĩa nĩ along the streams, eh. Government nĩyaĩle kũsisya those small opportunities sya kũya. Sitũ ta vaa numĩte kwitũ mũsyĩ, nĩnakĩte sand dam ilĩ na mbesa syakwa, na kĩla ĩmwe yani cost ya at least half a million. Na naaka, ndinenge andũ kĩw'ũ free of charge, makauta, maute, matũmĩe, but still not distributed. Mokaa ũtava kyaũ ũsĩnĩ. No venda, yu vena distribution. Kwĩla kwĩthĩa yu as a person, nĩw'a nĩ strained. Lakini serikali yu ikasisya to these opportunities mũno mũno, twasya yu wenda nĩ mũmbunge. Mũmbunge ndanengetwe mandate ya kĩw'ũ, yanengiwe county government. County government nao ndĩsĩ menzaa masilanga, ila ma shallow silanga. Yu mũmbunge wetha nũndũ nonengwe money, mũno mũno aka focus, na wĩthĩa nĩ focused water project. Wenda twasye nĩ sand dams. Ũkenda mũmbunge nĩwewa, you build sand dams and then you distribute the water. Na wendea nĩ homesteads fulani ũyakia ma tanks sya kũ distribute. Kũu thĩna witũ nĩ the lack of planning as a country, eh? Na lack of foresight, na tũyonaa ũtethya Akamba ata ĩũlũ wa kĩw'ũ. Ũndũ mheshimiwa waweta vaa, Ũkamba kwĩ kĩw'ũ kingĩ na mbua ilĩ no kũ harvest kĩw'ũ enough kĩtonya supply Ũkambanĩ. Na nĩkyo ngwasya, twĩthĩtwe na ndongoi syĩ silikalĩnĩ. Ndongoi syĩ silikalĩnĩ. Maũndũ asu weta nĩkwatĩke kana mĩvango no yeekiwe nesa. Na nĩyeekiwe. Ũkamba twĩtha twĩthĩnw'e kĩw'ũ teri. Nĩenda kũweta kaĩndũ kanini kaneetwa nĩ mheshimiwa. I think the devil is in the details. Ĩla wasya yĩkĩwa in the manifesto, no ũseo kũwetea andũ kĩndũ kĩsomeka, kĩkaeleeka, ũkethĩa ĩnamanya ĩ. Ũndũ tũkũeleany'a tũkasya, ũko kũya Turkana kĩw'ũ kĩkenzwa kĩũwe silikalĩ kĩtewe andũ. At least that point nũkũ understand ĩiliu. Lakini it's not the responsibility ya mwene nthĩ vaya kũiũmantha details ũndũ kĩw'ũ kĩĩ kĩũvikĩa kĩla nyũmba. Ndĩsyoke ĩkũlyonĩ yaku. Yes. I think kana nĩona nĩ wĩa wa silikalĩ kũnenga andũ make kĩw'ũ. Na ndĩsyoka vala ve Mheshimiwa Fred. Ĩla tũkwĩa andũ, na kĩu nĩkyo andũ meũthĩnĩa vaya ground, na ndĩneena mũno Kaiti. Wĩsĩ ĩla twasya kĩw'ũ nĩ ti responsibility, kana ti mandate ya member of parliament, we are losing the point. Nũndũ paa twĩneenea manifesto sya national government. Yes. Kenya Kwanza, twĩnesa ũvikĩa sya Kaiti. Twĩneenea ĩũlũ wa national government. Na kĩw'ũ nĩ kĩtekĩte center stage. Kĩtumi tũkũea ngewa ii tũkũea. So, ĩla twaekya andũ tũkamea kĩw'ũ ti part of my duty ta member wa parliament wa Kaiti, kĩw'ũ devolved, kĩw'ũ wĩa wa governor. I think vau nĩvo twaĩaa. Na tũyĩ end up kũlea ũlobby kũya ũlũ vala big chunk ya mbesa kana ũthwii wa Kenya. Vala kĩw'ũ kĩ, twĩlea ũlobby, nũndũ twĩasya kĩw'ũ kyeekie ata? Nĩkyaendie kũya county government. Kwoou syĩw'ũ ii tũũwetea sya national government, dams ii tũũweta, nĩkĩ tũkwona ta syĩ vandũ vangĩ syendaa ũseũvw'a na ti kũlũ kwitũ? So, nĩona nĩtwaĩle ũchange our mindset, kana ũndũ tũũsũanĩa ĩũlũ wa ũthũkũmi ũũ. Ĩĩ nĩ kĩvĩla kĩ representia andũ ma Kaiti national government. Vala ve kĩw'ũ kingĩ vyũ, nũndũ wasisya, eka 5% after 15%, 80% ĩtiawa national government. Vau ve kĩw'ũ na ve syĩndũ ila ingĩ national government ĩsyasya. Kwoou nĩona nĩ ĩvuso ĩ ya atongoi, na maybe nĩ ĩvinda ya atongoi new kũlikana kũ inject new blood in the system. Na mũno mũno kĩlĩo kitũ kya Ũkamba nĩ kana wĩthĩe ĩ, twĩ silikalĩnĩ, twĩ na andũ anene ta asu tũwetaa. Eka ũkethĩa twĩ associate a project na mũndũ. Ũkethĩa twĩ associate atongoi maitũ. Ũndũ na ingĩ. Ti minister weka. Twĩ na members of parliament across. Twĩ na constituencies mbingĩ Makueni, Kitui taw'o na Makueni taw'o. Kwoou nĩona nĩ ũseo kũchange our mindset na our thought process, nĩ kana tũmanye ũtap resources kuma ũlũ, kana iĩaanwa tĩikatiwe ũu, na twĩtũnga blame kũya county. Madam Tete, ve kĩndũ nosa kũĩneena ĩũlũ wa kwĩkĩa nthakame nzaũ nthĩnĩ wa ũtongoi. Kũ nĩ ta kwonany'a kana atongoi ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda ĩsu ya asa, maithĩtwe mena woni ũno ũneenea wa kũtethya mbaĩ na kũtethya kĩlĩo kitũ kya Ũkamba. Ndiasya ũu vyũ. Wĩsĩ no ũseo kũnenga credit where it is due. Aneena syĩndũ nzeo mũno ĩũlũ wa Ngilu. Ngilu was a, rather Governor Ngilu. Yes. Akũnie syĩndũ nzeo ĩũlũ wa kĩw'ũ. Lakini nasisya twĩthĩĩtwe na national leaders at the national front maitũ represent. Kwoou nĩona minds isu sietetwe vamwe kuma ĩla twambĩĩe atongoi tũmawetaa, anene maitũ, atongoi ma mbaĩ, atongoi ma syĩndũ mbingĩ. Nũseo ũkethĩa we associate atongoi asu na syĩndũ mbingĩ, ũkethĩa iyĩ nesa. Na mũno mũno twaweta ũvoo wa kĩw'ũ. Ĩĩ. Nũndũ twasisya, ve andũ methĩĩtwe in government for quite some time, kana o ĩvinda yĩasa. Kwoou no ũseo ũkethĩa i syĩndũ ĩ, tũyĩũitala mondi ũkethĩa wawetewa damu yĩ Kĩtui nĩwĩsĩ nĩ ũmaa, na nĩyakwamie. Twaweta makwani. Twaweta nĩ Thwake na no yĩendeeye. So, nĩona nĩ opportunity. Yes. Andũ, ũkethĩa ĩ, yu ndĩtie kĩvĩla kĩĩ kya Kaiti, ndine restrict to issues sya CDF, nĩ kana twĩkongelwa mbesa tĩkaseũvye kĩw'ũ. Nĩ ũlobi vau iye yaanw'a tũkaanĩw'a o kĩndũ tũkakwata kĩw'ũ. Asante. Nũndũ kĩvo. Ĩĩ. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Terry, Moseko? Yes. Point nĩ ĩsu? Ĩĩ, point nĩ ĩsu ĩ. Kĩla ndonaweta nĩ kĩĩ. First and foremost, okay, nenda ũkĩwa my sister wa, na the devil is in the detail. Lakini yu wosa Turkana, yĩkĩtwe manifestoni. That is just one, no vandũ vamwe. Kenya ĩ nene. Na kĩla area ĩna specific, ĩna syĩndũ specific, requirement specific, tofauti na Turkana. Wai Masakũ nĩ tofauti, wai Marsabit nĩ tofauti, wai Mombasa nĩ tofauti. Kwoou nĩ syĩndũ ũtatonya kũkita kwasya wamina kwĩkĩa framework. Yu, the detail isu ya vana, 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 it's just an example they gave, for example. Lakini yu no nginya, yu tũtonya weta requirements sya kĩla kĩsio. Na ũkasya, vaa tĩkaenda ũna, vaa tĩkaenda ũna. That aside, twaweta ngewa ya past leadership. Yes. Na nĩenda tielewe, taweta ngewa ya past leadership, tiweta both at national and now for 10 years, county. Tũkeseũlwa ichu. Tikawete, tika concentrate mũno national, tũle kana kwĩ resources sya national idevolve tũikũka va? County. County. Kwoou tako problem ya water, no nginya tũsisye nũndũ syonthe syuma in the same budget, the same resources sya serikali. No syume kwa national budget ikaallocatiwa county government. Lakini o kidogo tu ngũtila, before county government syũke. Na ĩngĩ ĩvinda ĩsu, syĩndũ syonthe syaumaa serikali nene. na bado. Absolutely. Thĩna wa kĩw'ũ yu. Kwa, absolutely. I'm talking about nyie nĩna ngewa ya current yu. You have been in ugatuzi for 10 years. Kaesolwa ĩkĩu. Kana kuma yu tena myaka 10 ya devolution. Na nĩasya ũu nũndũ I've been there personally, ndithĩtwe nenge nĩ mbunge. Yes. Kwĩ mbesa ila syalokatĩtwe through the budget process ya ma counties sya kĩw'ũ. Ũndũ itũmĩkaa nĩ key kwa kũmanya kana kĩw'ũ mwene nthĩ wakĩkwata kĩla vandũ. National government ĩtonya talk about water harvesting, creation of big dams. Syĩndũ ila syenda foreign financing, for example, ta Thwake Dam. Ona yakwa national government, syĩndũ isu nene. Ateti ila mew'o mbeenĩ ta Ngilu, o ũndũ waweta, nĩmekie nesa, nĩmokie maete Tana and all those other companies ila syaetiwe kũu. Lakini concentration ya kũkwata solution ya Mũkamba, nũndũ waĩle kũ harvest kĩw'ũ kyake, nũndũ waĩle kũkĩanesti. Kĩyaĩsa ĩtha kĩ fully thought, ĩ process, ĩ thought through properly. Nĩkyo wayasya ĩtenda injection of new ideas na new leadership. Nĩ kana ĩsethĩa ĩtambia ũkũlya ĩ, ĩtũnengete, for example, nĩka nĩwete ngewa Masakũ. Nĩkũnasingiwe boreholes in various households in Machakos. Na nĩnasingiwa borehole, nĩkekĩwa panels, nĩkekĩwa katangi vu. Lakini no ũsĩ, nũndũ yu mũndũ uma mũsyĩ, akũta kĩw'ũ va, akũta kĩw'ũ vau. Ĩtĩnekĩte mbesa mbingĩ mũno over the last 5 years sya kwaka dams, small dams, most of which never materialized, yaĩthĩwa. Kwoou, tiya ngewa ya kĩw'ũ Ũkamba na tiya ngewa ya ũndũ kĩtekĩtwe, no nginya tĩsisye i resources ila syũkĩte Ũkamba, syalokatĩtwe Ũkamba sya kũ deal na kĩw'ũ, have they been, itũmĩkĩte efficiently kana itũmĩkĩte efficiently? And my answer to you, Yes. Itũmĩkĩte efficiently. Ĩsu ĩ thĩna ũmwe witũ. Kwoou nĩvo thĩna ũla mũnene. Efficient utilization ya resources ila sietetwe itargetĩtwe kũ harvest, towards kũ solve problem ya kĩw'ũ Ũkamba itũmĩkĩte efficiently. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩweew'a point ĩsu twambĩĩa, na nũndũ nĩnĩsĩ, Ũkamba kwitũ, tũteũvithana, nĩtũthĩnaw'a mũno nĩ kĩw'ũ, na nĩkyo kĩtumi twambĩĩa vu twamba ũsisya ĩ, syo ngwatanĩo ithi sya kĩũteti, ikwĩtye ivĩla ĩ, kĩw'ũ makĩwetete ata, na nĩweew'a mawoni kuma kwa panelist ala me vano nthĩnĩ wa studio. Na yu nĩenda kwamba ũsisya naku yasya ata. Nĩ mũvea mũno kwa ala maendee na ũsya nthĩnĩ wa mĩtandao, naona YouTube mwĩ aingĩ mũno ala mwendee na kũlyaĩlya. Na ĩndĩ YouTube nakwĩa nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, na wavika vo, share. Tia ũtũmani waku vau, ndavye woni waku ĩũlũ wa manifesto ma ngwatanĩo ithi ilĩ nene, Kenya Kwanza na Azimio, na ĩndĩ ũivikĩa na o ĩngĩ kũkũlya ĩkũlyo, ketha wĩna ĩkũlyo kwa atongoi ano, na mũno kĩu tũendee na kũneenanĩsya. Twasyokethya twĩthĩa twĩneenea maũndũ angĩ, maũndũ ma malelũ Ũkamba. Malelũ nĩmaetie thĩna, kwĩ lelũ mũvaka ũmũnthĩ winawa Emali, Ũkĩa, na kũndũ kũngĩ kwingĩ, malelũ mainawa mũno, na malelũ aingĩ, maingĩ matũmĩkaa kũkũna siasa. Yu nĩ makũka mamũtavye kana mwanza kwa ngamwakĩa lelũ wa kuma vana kũthi vana, myaka 5 yĩthela, ayũka ĩngĩ, aimwĩa, mwanza kwa. Okay. Na ĩndĩ, wĩkũna simũ, ini ngwosa simũ itano, nami nosoma maũtũmani, nĩsoma maũtũmani ma YouTube, maũtũmani ma Facebook, na ndiosa simũ itano. Kwoou, ũmũnthĩ, director wakwa nĩ Madam Lois. Ndiĩ na Madam Kanini, ũmũnthĩ nĩ na Madam Lois. Kwoou Lois nũnenga simũ syana ũndũ ũna. Eka nambĩĩe na ngalĩko ya YouTube. Solomon Move easya madam ũsu e sawa kabisa. Mũsyoki Maithya easya kĩtema, okay, ũsu asũngĩa mũsyaĩĩsya ũngĩ. Jackson Mutunga easya Ruto akavalũka okĩlye moko, najua mpaka saa hii hamuamini. Hussein easya Manzo is absent, my role model. Continue watching till next time. Okay. Mheshimiwa Manzo akoka ĩsu ĩngĩ. Tuendee. Ũno easya, Teddy Mbaika, my MP, nyumba kati. We, mbangũle ĩsu. Masyĩtwa vaa methaa me kĩvathũkany'o. Nake mũndũ ũngĩ vano easya, Kenya Kwanza 10 years opposition, Jackson Mutunga, yĩtawa ũu amĩta, yĩtawa Kenya Kwanza. Sami Mbilo yasya Ruto nowe mũsumbĩ, ona Erastus nĩwĩsĩ mũsumbĩ e Kenya Kwanza. Nĩ Sami Mbilo kuma Njũkĩnĩ Taveta. Okay. Kĩla ũtũmani nũnengawa ndaĩa. Mũsili Gideon wa Kamba, saa ingine tufikirie sana, Ruto tosha. Okay. Nake ũtũmani wa kũuma na tũisomaa we. Mũndũ ũnwĩtwa Ezron Kioko wa Kioko yasya mwana ũsu wa independent elea mana nĩ wa Kenya Kwanza. Nĩ woni wake. Jackson Mutunga, independent candidates ni projects sya dash dash, Azimio tuwe macho. We nasya dash dash, nĩ ndeto itatamũkĩka kĩseveni. Na ĩndĩ yasya independent ni project sya Ruto. Kenny Mwoki, it's true we need to take water distribution approach the same as the way Kenya Power does distribute electricity. Hiyo ni sure bet, though with few challenges before attainment. Okay. Aya, Mũsili Gideon akiasya Ruto tosha, Raila ameanza. Ai, hapana. Ruto the fifth, tutor writer. Nake MC Kipenzi TV asya kĩthũku nĩnatonyelele ikumbĩnĩ suo nĩ na socks nũndũ wa mbevo. Okay. Mwene Kaneni, no ũla senator wa Mũtongoi TV kuma Mwingi Town. Nĩ vaa Mwingi Town nyũmba kwakwa. Asante. Nake mũndũ no ũnwĩtwa Jackson Mutunga, Ruto 2013 aisie akaaga stadium kĩla county na aemwa, na yu asya kĩla constituency dam. Kweli kĩu nĩ okay. Kĩu aweta ndikĩsĩ. Mũsili Gideon. Okay. Asyaisya saa ingĩ mwĩthĩaa na maũndũ mate maseo mũno. Wewe na akilia, wewe na mute manya nĩ kĩndũ kĩtatamũkĩka. Mũtũa CK yasya Terry ketheka mũno, next MP Kaiti. Mũlinge Mũsango yasya Terry nĩ debater mũseo vyũ. Sami Mbilo, nyie nĩsĩ Ruto na vaithelwa nĩ Sami Mbilo kuma Njũkĩnĩ Taveta. Nĩ mũvea mũno andũ ma Taveta. Nake mũndũ ũno nũĩtwa Augustine Kavivia, ĩmwe kwa ĩmwe kuma vaa Athi River Stony, nzeve ya Azimio nĩ ngwatĩ kĩlũmyo, Ruto ndakyona mũthya. Mũseku for MP Machakos Town Constituency, Nora Kilonzo. Rose Rashibo, the Tap Kid asya, ehe, ũsu eweta maũndũ angĩ tũtendesye nthĩnĩ wa kĩlungu. Azimio tosha, Jackson Mutunga na wa mũthya nthĩnĩ wa andũ elĩ ma mũthya nthĩnĩ wa YouTube, nĩ kenda nĩthi Facebook. Ũno easya, na mbona hamjatambua ya Wajakoya, no tũkĩte vau. Teka kwambĩĩa, no nĩndĩ twambĩĩa, nĩ saa 4:30, nĩndĩ twambĩĩa, tũsongete mũno, twĩvika midnight, maũndũ asu onthe metha maneeneiwe. Wa mũthya vaa YouTube, etawa Sabina Makunzi, asya Sabina from Mũkũyũnĩ kwa kina Terry, twĩsĩ Terry na no mpaka mbunge, vai kũsyoka ĩtina. Aha, ngalĩko sya Mũkũyũnĩ. Eka tũke vaa Facebook, Mũtongoi TV, na twĩ live, na nakwĩa wavika vo, vikĩa na kũshare. Nĩ kenda ũisĩthya maũndũ nĩ maĩla. Samson Musyoka, Ruto enũke ena Uhuru, nĩmatũkengie. Twamanyĩa. Ũsu asya Ruto enũke na mbosi yake, nĩmamũkengie. Nyie nzeng'aa mũno nũndũ thano twenda almost kilomita 3 tũikwata kĩw'ũ, ũla ũkashughulikia kĩw'ũ nowe ngatambwa nye. Mwamisi Simon, na aweta kyaw'o, nĩw'o Ũkamba, mbua ĩyua, na ĩndĩ thano kilomita syĩthaa mbingĩ mũno kwenda ũmantha kĩw'ũ. MCA Mathendu Junior, kĩw'ũ nokyo ũsũngĩo wa mathĩna Ũkambanĩ. I will increase water harvesting to 40,450 meters per day. Ndinakũkwatya. Nakwatya, my friend. Raila nĩ project ya serikali. Ruto tosha, Enoch Mutua. Kiongozi ũla wĩna maoni na mĩvango myaĩlu nĩ William Samoei Ruto. Ũsu etawa Matthew Peter. Nake Vincent Mutua, watching from Mombasa, ngethesye Mheshimiwa Terry Mbaika na asu angĩ mũno na ũimakũlya ĩ. Rosa itambya ĩ, oh? Itambya yĩva, mosa matambya meva ya kũĩkĩĩthya malelũ Kaiti nĩmaseũvw'a alika kĩvĩlanĩ? Oo, wosa ĩtambya yĩva? Nũndũ tũtwĩte tũikengwa nĩ atongoi ala tũsakũaa twĩsĩ Terry Mbaika. Nĩ Vincent ngalĩko sya Mutua, sya Mombasa. Vincent Mutua kũya Mombasa. Aha, ũseo kũlya Terry Mbaika alika kĩvĩlanĩ maũndũ ma malelũ akathĩnĩkĩa ata? Erastus Mbaika nĩ mũteti mũseo, MP Kaiti nũkwosa, na rais nĩ Ruto. Anthony Wambua. Erastus tavya atongoi asu kana manifesto ya Kenya Kwanza nĩyo yĩna kyeni, Ruto tosha 10 years. Martin D. Matthew. Stephen Nganda yasya Honorable Paul Museku can make a good MP and Azimio is the way. Alphonse Musyoki, Ruto tosha. Thĩna wa kĩw'ũ Ũkambanĩ ũkaminwa nĩ Ruto. His manifesto is a bit practical compared to Azimio la Umoja, Mwengi Titus. Erastus, tũkwatĩte nesa kũu Mombasa. Kethĩa atongoi asu discussion nĩ nzeo. Azimio had the best manifesto for Kenyans. For Kenya Kwanza, it was propaganda full of lies. Kaiti twĩsĩ Joshua. Okay, vai nzika. Ũsu nĩ woni wake mũndũ ũnĩtwa Ernest Kehi. Yasya ya Kenya Kwanza nĩ ũvũngũ, nĩ woni wake. Raila tosha Ukambani, hata leo mama alikuwa huku Githurai, tumesema one county, one product, rarua, pato pati. No tũka tũneenee kĩu kya one county, one product kĩ nthĩnĩ wa manifesto ya Azimio One Kenya Coalition Party. Will Ivan yasya, tingiza muti Erastus. Okay. Tingiza muti. Wajakoya nũonokia maũndũ asu. Roots Party. Albasi ma problem. We, mwana wetu wa ma problem. Yasya, aũme asu elĩ Ruto na Raila maĩle kwĩnũka onthe, maybe Wajakoya. Nĩsoma maũtũmani atano nose simũ yambĩĩa ũkũna simũ na wĩthesya wasya wa TV. Kitui Massive, Raila tosha, Ruto nyumbani, Isaac Nyamai, ũsu nĩ ũtũmani wa mbee, nĩsoma maũtũmani atano. Kaloki Nzangi wa Kanani Butchery, Athi River President, asanti. Miki Chalo yasya Ruto tosha, Raila kwanza arudishe Miguna Miguna Kenya. Juu is the cause of that, alafu this propaganda, e.g. free education, ilhali unga is reduced by 2 shillings. Tena oil, 14th it will be 200 per litre. We, aya, mũtu ũnaiwe nũtheea na silingi 2. Ũmũnthĩ mũnini wa President Doctor William Ruto aineena na kameme ka Weru FM. Kala nĩ kameme kasyaanĩw'e na Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nĩ o kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, kwa ala mwĩtha mũyĩthukĩĩsya. Nĩweew'a asya kĩu kya kũtheesya mũtu na silingi 2 nĩ kĩvũthya kĩnene mũno kwa Akenya. Erastus, okay, okay. Kĩu kyaku nakwĩkwatya. Lelũ wa Ũkĩa kũthi Kĩlũngũ, lelũ wa Ũkĩa Junction kũthi Emali, mbaka ĩndĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. We, ũsu nĩ syĩtwa etawa Erastus Mũtulya. Ngũlya ngewa ya lelũ ũsu. Nĩtũũneenea ngewa ya malelũ. Aya, katũsome motũmani elĩ tũmine we. Augustus Kate yasya, dash dash, Mambiti na Wajakoya, how possible is syllable serious? Okay. Aya. Nĩtũũneenea ngewa ĩsu ya Wajakoya. Nĩwona andũ aingĩ maineenea mũno. Makueni twĩsĩ Fred Musau, Gabriel Bamdogo, na ĩndĩ wa mũthya etawa, yasya atĩ, Kenya Kwanza is the coming government. Terry Baker, ĩlũmya nue tũũne kĩvĩla wa dozen months. Lois, give me simũ sya nono. Nenge simũ itano, nĩkenda tũendee na kĩlungu. Ya mbee nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Ehe, yĩvo. Hello? Lois? Yes, ve simũ, nenge simũ, nenge simũ. Ehe, wakũna simũ theesya wasya wa TV, tafadhali, nĩkenda wĩsĩthya nĩtwaĩw'ana. Jackson Mutunga, Azimio tosha. Ruto the, at least suo. Okay. Kethia, eh? Ndea kala Azimio tosha. Netele simũ, netele simũ syenyu. Nĩw'a vau kwa simũ ve na kathĩna vanini, ĩndĩ nĩtũkĩte vo, wĩsĩthĩa nĩ twendeea na simũ syenyu. Nĩngwosa simũ tondũ nĩmwathie, na wakũna simũ ĩtheesya wasya wa TV. Nĩmwĩthukĩĩsye ene nthĩ, nĩendaa mũkethukĩĩsya wasya woo, mwaneena namo makaneena. Na ndĩsĩ, Bwana Fred, ĩũlũ wa woni wa mwene nthĩ kwa mĩtũkĩ. Mwene nthĩ, ve mũndũ waasya nĩ project ya Ehe, ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Lakini wasya mgala muue na haki umpe. According to me, ũndũ neew'ĩte manifesto ya vaa kwa kĩw'ũ, ndiwetaa o syonthe. Nũndũ sya Azimio kwa imwe nzeo mbee wa sya nyau, mbee wa sya Kenya Kwanza. Kwa kĩw'ũ nĩneewie yĩ blanket declaration kana tũkamũnenge kĩla homestead kĩw'ũ, na nĩwĩsĩ ĩsu yĩthĩtwe yĩ 10 point, one of the 10 point plans ila inenganawe no andũ onthe ala mokaa. Ve mũndũ waweta balabala wa Ũkĩa kũthi kumĩla Emali, ũsu ũkavaa three constituencies. Ve kwa Terry Mbaika, ve kwakwa, na ve kwa timu ĩno yĩ vaa Kibwezi West. Na ĩsu, I think, will be my first priority. Ona angĩ malea ngwata kw'oko nyie nga make sure vavala ũsu nũndũ ũkwataa ũtilaa Makueni the main. Na wĩthĩte nĩ the biggest promise ĩla manenganae. Lelũ ũsu nĩwathĩnia ene nthĩ mũno. Wathĩnia ene nthĩ mũno. Kwoou ũsu nĩ kĩndũ nĩw'a kyawetwa puno nakyo nĩ kĩndũ kĩ in my heart. Okay. Wĩla ngethĩa ndĩshughulikia mũno twa nalika kĩvĩlanĩ ũu. Nĩweew'a, neew'a, ndĩsĩ kana ninyie noosa naĩ kana nĩw'a most of the commentators, ala comments si support Kenya Kwanza. Ruto, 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 na Wajackoyah nĩwawetwa. Wajackoyah's manifesto nĩwĩsĩ is looked like a comedy show. Nĩtũkonenea vau. Ũkambokela. Ndio maana ndinamĩweta mũno va. Okay, Terry. Yes. Ve ĩkũlyo wakũlw'a nĩ mũsyaĩĩsya. Ndiũlilikana, I think kuma Mombasa. Balabala. Ĩĩ, ĩũlũ wa malelũ. Malelũ ma Kaiti me in a pathetic situation. Mailye naĩ. Nũndũ wasisya ala main maconnectĩte different areas, maĩ manambĩĩwa ĩ silikalĩ, me in the plan. Lakini kĩla kyaapeniie for the last 5 years, vai lelũ waendeea, vala wavikie waũngamĩe vu. Wasisya lelũ umĩte Katũa ũendete Nungunĩ, wĩthĩaa tũtinga tũũngye ku lelũ, o mĩthanga ũndũ yoombiwe. It's until mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, contractor wambĩĩie ĩkala kwa kũsyoka site for the last 6 years, 5, 6 years. Wasyoka ngalĩko sya Kyambeke ve lelũ main mũno vu, umĩte Kasikeu ũkesĩla Wautu Kyambeke, waĩle kwambata ũkesĩla Kĩkoko ũkaconnect ũla wĩ Nungunĩ. Lelũ ũsu vala wavikiw'e 2017 nĩ contractor ũla waĩ site, wĩ o vau, ũũngye vau for the last 5 years. Wooka ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ve lelũ ũconnectĩte Ĩtanginĩ ũendete Tawa ũkaume lĩu. Ũpande wa Kaiti, and I still think ngalĩko ya Mbooni, no ũũngamĩte vau. Wooka lelũ ũsu wokĩa Emali. Ũsu ĩ lelũ kuma nĩ mũnini nĩneew'aa no ũseũvw'e, no ũseũvw'e. So, na I think nĩinya wĩeteele kana ngapush ũseũvw'e. Ũndũ kĩla ĩvinda twĩawa wĩ in the plan ya silikalĩ. So ve mũndũ ũthaũkaa na i syĩndũ ila sya Akamba kana sya ũpande ũsu siendee ũkethĩa syĩ na mũatĩĩi wa i syĩndũ. Ve ũngĩ mheshimiwa ũla wĩ kĩvĩlanĩ weeie andũ ma Kaiti 2017 ayĩtya kĩvĩla, and it is in the public domain kana lelũ wa ũkĩa kũi Nungunĩ wĩsĩle Kalongo. Ũsu aema kwĩkĩa lami wĩkaaĩtye kula ĩngĩ. Ndakaanewe kula. So, wasisya nĩ problem nene mũno vyũ. Thĩna wa malelũ. Thĩna wa malelũ. But now the tragedy, nũndũ ve lelũ sya KeRRA. Nĩsĩ KeRRA yĩnthaa na the fuel levy nĩ fund ya kũ maintain a few roads. I think Kaiti nĩ ina kana itatũ, four. Lelũ isu, ta ve ũmwe wĩ vaa ũpande wa Kĩlala, umĩlĩte na kwĩ Ĩuanĩ. Lelũ ũsu ũnookie waseũvw'a ĩ county. Na nũndũ I think nĩ lelũ wa KeRRA. Wetwa, wetwa, wetwa mũthanga mwingĩ mũno. Lelũ isu syusĩe mũthanga. Iyũka syĩseũvw'a na mũthanga ũyũka ũyĩtwa. So yu twĩthĩnw'a ĩ mũthanga. Ĩla mbua ĩkua, mũthanga ũsu nũũtwawa, it will be bad. Okay. And I think nũseo kwĩkaa o syĩndũ syoo na mũpangĩlĩo ũkethĩa andũ nĩmakwata ĩ. Twĩũmantha barabara sya ĩsĩlaa maaũ. Twĩmantha barabara sya kwĩnthaa tũtonya kũkũna biashara sitũ with ease, nũndũ ve nzĩa tũtonya Lelũ nĩ mũseo. Yes. Okay. So, ũtanaminia. I think what we need to do, yes, nĩ kwamba lelũ ii syambĩĩwe silikalĩ. Nũndũ ĩ plan yaĩ vo, and I want to believe kana ĩ budget yaĩ vo. Na nĩ wĩa wa mũyũmbe kũatĩĩa aka make sure the next phase ya budgeting, lelũ isu ĩsyeekĩwa pia na ve mbesa syĩtiana. Kũu Terry, ona twĩneenea manifesto ma ateti aa makwĩtye ũsumbĩ, ayumbe mena kĩanda kĩnene, kĩnene mũno, nthĩnĩ wa maũndũ ano tũneenea. Nũndũ nĩtwĩthĩtwe na ayumbe kuma ĩla nthĩ yombiwe, twĩthĩtwe na ayumbe vaa ĩthembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na nĩtwathawa o syĩndũ, malelũ nĩmo amwe maĩtye thĩna mũno. Mheshimiwa Museku. Yes, kĩla ndonaweta nakwa no nĩw'e comments ila syĩ vu. Na kĩla important kyaweta vaa nĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtũmĩaa history. Kĩla kĩkĩte kyekĩkie mbee. Kũanalyze kĩla kĩvo presently. Nĩ kana tũmanye future itũ ũndũ yĩilye. Ũnĩ. Details ii, Andũ aingĩ mew'a mayendeew'a nĩ, mayasya mendeew'a manifesto ya Ruto ya Kenya Kwanza, nũndũ wa tũ details tũnekiwe vu. Backtrack to 2017, 2013, avĩtie kĩvĩla. Ũ Ruto anenganie details. E mũnini. Kanenga wa kĩla kana, kĩla kana laptop. Ngathi nĩke kĩĩ. Within the first 100 days, tũkeka kĩĩ, tũkeka kĩĩ, those details. Nĩsyekĩkie? Yaĩkĩka. Mbingĩ, mbingĩ ye. Kwoou, most of them yaĩkĩka. Ila wa promise andũ nũkeka. The same thing in that detail. Kĩla important nĩ practicability na ũndũ waĩle kũ implement syĩndũ isu. Implementation nĩyo key. Ona ũkaandĩka, ũkekĩa details 1 million katika kĩndũ. For example, na ũnengwa example nzeo. Syĩndũ syonthe, 90% ya syĩndũ ila wa promise andũ 2017 yaaĩkĩka. Na anenganĩte detail ya mũthemba wĩva. Kwoou, tũsisyĩie history ĩtũjaji kana kĩndũ kĩĩ tũũtavw'a currently nĩkaapplywa ũnĩ. Mheshimiwa, ndiũtila vaini nĩ kenda wende. Ve mũndũ tateri ũkwĩthukĩĩsya wĩ nenu na aikwĩa kana ũsu ndaĩ president, aĩ mũnini wa president, na aĩ mũtetheesya wa president, na ekaa ũndũ president ũkũmwĩa eke. Aiye, in government, the buck stops with you. Walika serikalini, kethwa wĩ vice president, na nĩmakwatanĩtw'e at the hip. Nũndũ makũniwe kula. Makũniwe kula me mena. Me elĩ, makwatanĩtw'e at the hip. Yu vai vandũ vesovi kaũka wasye ĩ. Nĩ Siamese twins. Yu ũka wasye yu, ũũ e weka, no e weka. Kwoou, kĩla ngwenda nĩ, personally, kĩla ngwenda nĩ implementation ya manifestos ii syũwetwa. Kũthũkũmĩthya. Nĩyo key. Ti ũndũ syakĩtwe. Ti ũndũ wona ĩw'a ta syĩndũ ila syũwetwa vu nĩ practical na nika implementiwa. Sya implementiwa, mwene nthĩ akakwata benefits. Regardless of ũndũ siĩtwe na ũndũ syĩkĩtwe, the devil is in implementation. Vuju kwa kuimplement. Ĩĩ. Asante. Aya, nenda tũke vaa, wĩna point ũkwongela vau? No. Okay. Nenda tũke vaa maũndũnĩ ma ũiiti. Ũiiti nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno ĩlembeta nĩ Ũkamba. Na ithyĩ twĩ andũ ma maũvoo nĩtwĩthĩtwe twĩthiũka Ũkambanĩ kwitũ. Yu weta kya silikalĩ sya kaunti nĩsyokie. Ĩndĩ Akamba, masivitalĩ maingĩ Ũkamba, ene nthĩ nĩmethĩtwe maiteta, kũi ndawa, kũi ndawa, mĩkomo, matakĩtalĩ ti aive. Na twasya nthĩnĩ wa manifestos ano onthe ma Azimio na ma Kenya Kwanza, vena kĩndũ kĩtwa Baba Care nthĩnĩ wa Azimio, na Raila nũkĩtete mũno. Vala ũkasya kana maũndũ ma NHIF asu onthe, ũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ ena bima ya NHIF, na ũla ũtatonya kũĩva, silikalĩ ĩkamũĩvĩa. Tũka ngalĩkonĩ ĩngĩ ya Kenya Kwanza, yasya o namo, ĩsimu visa ĩthĩa maũndũ ma ũiiti nĩ motachi mũno, na ĩlembeta itũ Ũkamba tũthĩnaw'a mũno nĩ maũndũ ma ũiiti. Twasya, masivitalĩ mevo, yes, but wĩsa ĩthĩa masivitalĩ maingĩ mai ndawa, athũkũmi nĩmakomie. No tũtindaa twĩkĩte story vaa sya mĩkomo ya matakĩtalĩ na athũkũmi ma masivitalĩ. Bwana Fred, wasya nthĩnĩ wa manifesto ino ilĩ, maũndũ ma ũiiti nĩ yĩvo kwona ĩkũtonya kũtethya kana kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ maũndũnĩ ma ũkũnya ũiiti? Eka nĩ chambue syĩ ilĩ. Ĩĩ, chambua syĩ ilĩ. Na ĩndĩ aa nũndũ nĩmo me katika mĩlengo tofauti, mai score. Waisya kĩndũ kya mbee manawetie onthe, manawetie pharmaceuticals syaĩle kũseũvĩw'a Kenya. Ndawa iseũvĩw'e Kenya. Kĩu manawetie both of them syĩvo katika, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ndawa mbingĩ ikaseũvĩw'a Kenya, so ma empower companies isu nĩ manawetie nesa. Kenya Kwanza yaasya they offer affordable healthcare. Kana the poor, ala avinyĩĩe mũno makaĩvaa less NHIF, na ala mena mbesa, ala mena mbesa mbingĩ matĩĩva more, wĩse kwĩthĩa the rich can cater for the poor. Na maasya nĩ universal health care, lakini affordable. Where no, nĩyĩkũĩvwa. Azimio yaasya free for all, irrespective of if you are rich, wĩnthĩa wĩ mũthwii, wĩnthĩa wĩ ngya, nũkwata free universal health care. Tiwe nĩngĩ? Meaning NHIF wĩnthĩa thi, I mean, I think ne, kwa ũndũ neewie, ĩnaĩ free. Na nenda kwasya kana It's government responsibility kũ make sure kana mwene nthĩ ũima wa mwĩĩ nĩ taken care of. Ũsu nĩ wa serikali kũ make at least health care kĩndũ kya mbee. Nini, Kenya Kwanza yĩmĩta the key enablers. Yani, ila si, nĩ kana uchumi iendee na kwĩana, ve syĩndũ mũndũ ĩla kwĩnthĩa, nĩ kana nĩthũkũme. Nĩla kwĩnthĩa nĩsĩ nawa ngaiitwa. Nũkwona? Na nathi kũiitwa ngenthĩa ve ndawa. Kwoou isu nĩ key enabler. Na nĩsĩ both Azimio na Kenya Kwanza nĩmanatakulie point isu nesa mũno. Only that the difference inai kana paa kwa Kenya Kwanza, mwene nthĩ akaĩvaa kĩndũ kũtegemea na ũkwati wake. Lakini vaaya kwa Azimio, tũnengwe free universal. Kwa nũndũ nĩneewie, na ngita maĩvaa, ndienda kũscore anything. I would prefer ikenda yĩ free health care, mũno mũno kwa andũ ala mateweza. Completely free. Nĩwenda kwĩthĩwa na inyia akwa ndewaĩva silingi 200 kana 300, wenthĩa nĩ andũ mekũya mũsyĩ, mate kĩndũ, mate kĩndũ. Asu mena mbesa no maĩvĩe meva, no maĩvĩe. Andũ mena ũkwati wa nthĩ. No twĩke a blend of both. Not completely free, but free for ala mateweza. Na ĩkĩnthĩa nĩ a bit charge ala matana kũ afford makaĩva. Nũndũ twa access no syĩndũ free again. Nde ũndũ mwene nthĩ wĩsa kũ expect government ĩ solve mathĩna maitũ monthe. Ona mwene nthĩ nake, onake no wĩsĩ, onake aithũkũma no waĩle kwĩtetheesya o vandũ. Twĩ nĩngĩ. Mwene nthĩ wĩnthĩaa wesĩ kana ona yu, ona wĩ promise andũ syĩndũ. Andũ asu no mesĩ kana government cannot solve all our problems. Lakini government no tũ enable. Wĩsa kwĩthĩa, wendea sivitalĩ, wendea sivitalĩ wĩ ndawa. Wendea nĩ categorize katika ala me thĩnanĩ mwingĩ mũno, ngamanya kana nĩthi nenge health care free. Wendea nĩ katika ma category yakwa nĩ middle class, nĩngwĩva something. Ũu, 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 ũu. Asante. Terry. Yes, Kenya Kwanza yasya atĩ yĩenda kũ invest mũno in preventive care. Zila wa prevent diseases. Na vai mũndũ wĩ prevent ya diseases ate enabled kwĩsũvĩa na mowau. Nũndũ mowau amwe nĩ metawa ata? Mowau aa makwataa andũ nĩ ũpreventĩka. Lifestyle diseases. Na nasisya, I'm an health economist by profession. Na vai health, no cost ya health, from the infrastructure all through is a chain. Waĩle ũmĩ cost na ũkamanya ĩ, wĩmĩfandi ata. Nĩenda kũ agree na Kenya Kwanza in a way. Nũndũ ithyonthe tũamũkaa kũthi ũmantha. Ĩla tũamũka ũthi ũmantha, kĩla mũndũ akwataa differently na ũla ũngĩ. Nũseo, even in project management, vaĩle ĩntha ve participation ya mwene nthĩ ya mũndũ, ta nĩ kana a own kĩndũ. Ĩla tũkwasya yu minimum ya kũĩva NHIF is 500 shillings, lingi 500. Na Kenya Kwanza yasya mũndũ wa mama wa mboga aĩva silingi 500. Na with an example ya mũndũ ta deputy president ũkũkwata more than a million mũsala, aĩva silingi nĩ 700 kana ĩ meana? 700. So it, contribution ya mũndũ yaĩle ĩntha yĩ proportional na ũkwati wake. Nĩ kana aya me ũlũ wĩthĩe nĩ ũketa for aa me nthĩ. Mama ũũ wa mboga kana ũũ ũkũkwata ũkwati mũnini, wĩthĩe nĩ kũĩva silingi 300 kwa mwaka. Nyie na kwa mwai, sorry, kwa mwai. I think kwa mũndũ ũkwenda kũ take care na health yake nĩ kĩndũ manageable. Nake mũndũ ũkũkwata mbesa mbingĩ nĩ kũĩva 1700. So it means kana mbesa isu no mbesa sianĩa, si managewa nĩ mũndũ nĩ kana take care ya. But ĩ point nĩ kana kwĩ prevent kumana na mowau. Na also enda nĩ NHIF yĩyĩ increase the coverage. Ũkethĩa andũ akũũ, nũndũ ve vandũ ĩvika ũkethĩa mayĩ covered. Ũkethĩa ve ũwau fulani ũtatũmĩa NHIF. Syĩndũ isu I think Kenya Kwanza nĩyo ĩkwete kũ handle kana kwenda kũ address. Nĩ kana wĩthĩe ĩla tũũneena about health ya andũ, kana universal health coverage, it is universal. Because ũndũ ũmũnthĩ kũilye, it is not. Nĩ ũthi sivitalĩ, ndenda kũitwa kĩndũ fulani, kana ndenda service fulani, na ndĩwe ĩsu ti covered nĩ NHIF. So I think isu nĩ gaps ila syaĩle kwĩkĩwa kipaumbele, nĩ kana kĩla mũndũ wĩthĩe nĩ assured kana in case of any health challenge nĩ kũtethw'a nĩ silikalĩ. Yes. Yes. Aya, asante. Mheshimiwa Museku. I think I agree with onthe na ngwĩtĩkĩla namo. Na sisyo manifesto syelĩ ina try ku address issue ya health. Nũndũ health, nĩwĩsĩ nĩ health. Na health kwa our people, kwa andũ maitũ nĩ kĩndũ paramount. Vai kĩndũ kĩthũku ta ũũ nĩ nyaku, nĩ mũwau, ndwĩ teni, vai vandũ mũvia. Azimio yasya me package, meitha na primary health care, primary health care free for everybody. Na meweta ngawa ya package in every facility. Kwĩ kũmini katika budget yoo, measya mawau ala common methĩawa in particular areas. Ndawa ila specific siitaa mawau asu syĩthe syĩ available. Silikalĩ yĩ avail ndawa isu primary kwa kĩla facility. Nĩ kana wĩse ĩthĩa, for example, Erastus, ndwĩthi sivitalĩ wĩna ndetema, ũwe vai Marelaquin. Ndwĩthi sivitalĩ ũyalwe mũtwe, ũwe vai Panadol. Kwoou that, ĩsu yo mekwĩta package. Na mayasya yĩtha yĩ free for all, nũndũ nĩ at the primary level. Wakwatya? Ve fund ĩngĩ Azimio kwĩta emergency fund, ĩkũ establish emergency health fund ya the other specialized bigger emergency, ila waweta kana ve some special operations ũtekwa at local level. Nao measya nĩmekũ establish an emergency fund, medical fund, ya kũketa syĩndũ sila, kũketa syĩndũ isu. Kwoou syonthe nasisya practicability yayo nĩ kana tasya ĩ kĩla mũndũ aĩvaĩ in the current Kenya currently, ti possible kwa kĩla mũndũ aĩve. Nũndũ tĩsĩ we have got, tina percentage ya andũ ũkamwĩa yu ai sivitalĩ ekaĩve ndawa, ndeiva, nũndũ nde ndululu. Twĩna andũ aingĩ mũno mate na any source of income. Aiwe tĩkwasya short term, in the short term, ta Azimio, lasima serikali yambe kua burden ya ũnenga that primary health care free kwa kĩla mũndũ, nĩ kenda yu ĩsaithia nĩ kyaĩka under universal health care. Remember kana Machakos, nyie natwĩe nĩ katika government ya Masaku, nĩ katika county assembly ya Masaku, na tena one of the pilot counties ila inanengwa universal health care nĩ government for 2 years. Nĩ possible, ĩla nĩtawa Mtiba, nĩ possible. Nĩ kĩndũ possible kũ provide universal health care to our people for free. Nĩ possible. Tũnaitia vandũ vaa for 2 years. Mũndũ anaenda sivitalĩ, akathi, amina register, akaandĩkĩwa ndawa, akathi akaia akosa ndawa. Secondly, ngwĩie kĩndũ kĩtawa efficiency ya resources ila tiũnewa ithi. And Azimio, tĩkwasya kana ii resources syonthe ila siũnenganwa at the various levels, ũkasisya level 5 ya Masaku, for example, yĩ allocate-ĩtwe 200 million sya kũa ndawa. Is a lot of money. Lakini ĩkũlyo ĩla yĩthaa yĩvo nĩ mbesa ii sya allocate-ĩwa kũi ndawanĩ na kũi masivitalĩnĩ nĩ ũthivu. Na nĩ ũkũna wĩa ũla syaĩle ĩtha iikũna va? Vau. Vau. Yes. Nũngelewa? Kwoou ĩ issue mũno mũno ti affordability ya kana serikali nĩtonya kũ afford kũnenga andũ aa. Nĩ apart from the affordability, nĩ kũ make sure kana resources ila sya allocate-iwa sya kũa ndawa iikawa kyaũ? Ndawa. Ila sya kũa non-pharmaceuticals, iikawa non-pharmaceuticals katika hospitali yĩva. Na kũyĩkĩwa measures. Key thing kwitũ, Azimio, nĩ corruption. Tienda ũmina. Na nũkwona nĩ ũnonie katika manifesto itũ, kĩndũ kyu kĩtwa corruption at all levels. Kya eradicate-iwa at all levels. Kĩla vandũ vonthe will be able, nĩtwĩtha twĩ able kũ utilize resources sitũ better. Okay. Haya, maybe something I've remembered, by the way, manifesto ya Kenya Kwanza, ndinaona corruption being mentioned anywhere ta item. You know, Izinga. Nĩnaĩvo nĩ mwene. Nĩnaĩvo na I think waisye ũndũ tũkũnaa syĩndũ sitũ, twĩ honest to ourselves. Twĩkũna syĩndũ o naĩ, ũkethĩa wasisya andũ mayũ kũ put Kwĩ principles of governance syaĩle kũatĩĩwa. Eka yu siasa. Ũkethĩa ĩ, Kenya Kwanza ĩasya ĩ, government agencies ila idiliaa na corruption, let them do that. You know, somebody has to be responsible ya kĩndũ. Yu wĩsĩ tũneena corruption, kĩndũ very amorphous. Kĩndũ kĩta existia kĩ vandũ vaa nzevenĩ. Ũkethĩa there is somebody tũkwasya ĩ corrupt, lakini vai mũndũ ũkũmũ take into account. So what does that Erastus, kĩla interject vanini. Kũnananga. Yeah, interject vuo vanini. Aya, teri kwatia. Katika manifesto yenyu, institutions isu syaĩle kũhandle corruption nĩsimentionĩtwe na ikatavw'a ũndũ syaĩle kwĩka. Nasya ĩ, nasya nĩnaĩ vo. And you, from a personal point of view, na ĩngĩ ndio Kenyan of age, ndonya ũsisya syĩndũ na ngaelewa. Yes. I think tũneenaa corruption tũvithĩte. It's either we are all corrupt, kana system sitũ iyũ. Ithyĩ Akenya. Ithyĩ Akenya. System sitũ, twaĩle kwĩtĩkĩla kana it is our system which is not working. We have systems which are not working. Twĩna EACC. Purposely, you, me, every other person wĩsĩ role ya EACC. Yes. Twĩna DCI, twĩna KRA, twĩna syĩndũ isu na nĩtũsyĩsĩ. Yes, yes. Independent institutions, my expectation as a young Kenyan, ngũ expect kana nĩ kũka kũkwata Erastus vaa nũndũ nĩ corrupt. Na nĩmaatĩĩie nesa nũndũ they are funded kwĩka ũu. Na wĩthĩa tũyĩũneenea corruption ta kĩndũ kĩ vandũ amorphous. Ĩ, nũndũ wamwĩthukĩĩsye mũnini wa President Doctor William Ruto, easya kana mo mayũneenea corruption kana ũlũsani kĩ individual na kana kĩ maũndũ ma siasa. Easya avinzani mo meneenea nyaũ individual na mailĩkya siasa nthĩnĩ wa kaũ wa ũlũsani. Actually, ndikwenda kũatĩĩa ũndũ wokwasya. This is my personal observation ya ũndũ tũtekĩaa maũndũ ma corruption. Nũndũ ĩla tũkwasya ĩ, ve kĩng'ei kĩ vandũ. Etha kĩng'ei kya kũya mũsyĩ kĩsikie kĩkwataa ngũkũ kĩkovwa. I think ing'ei ii syũyaa syĩndũ ii syĩkũ affect our economy ĩkethwa yĩ shaken. They are such big people. Na nũndũ these institutions are there. Nũndũ nĩna expect actually, nũndũ most of the corrupt people, I think they are politicians. Nĩna expect andũ aingĩ maikakĩlĩwe nĩ these bodies. Na andũ meĩkĩlĩwa. Then you wonder, ndisanĩw'a ĩ, ĩndĩ kyo kĩng'ei kĩĩ tũwetaa kĩva, nĩkyo kĩũ? So those are the question, and I think nĩ ĩkũlyo ĩ, andũ maĩle kwĩkũlasya makesũngĩa. Yu eka kũ generalize corruption. Auditor General ayũka ayumya report kana there is misappropriation of funds. Ũndũ ta Kaiti yĩvo report. Lakini ĩkĩĩthela wĩthĩa nĩ nzeve yavĩta. So nĩ lazima tũ take syĩndũ imwe very serious. Ta Kenya twĩ na vata ne nthĩ. Na yu ta silikalĩ yĩteke onayo mwanya. Etha nĩ wĩa wa oversight. Andũ mathi oversight silikalĩ. Okay. Lakini ngewa ya kũea tũvithanĩtye na syĩndũ yona tũendeesye. I think that is where the lie is. Na yu nye yu ta mũndũ wa mũika o mũnini. That is a Kenya maybe nĩsa kwenda kwona. Ũkethĩa mũndũ. Ũndũ tũnathasya president nĩ wa Korea. Esie kwovwa nũndũ it's not about a president. Nĩ mũndũ corrupt. Mũndũ yu umie ovisi vo, lakini mũlũsani nĩ mũlũsani. Kwoou syĩndũ isu yu twĩtonya kũea tũtekũea ĩũlũ wa institution ila inengetwe mandate ya ũdili asyo. Ve kĩndũ wenda ongelela vo? Ĩĩ, no nginya kana mbongela kĩndũ. Eseo. Nĩtĩsĩ kwĩ institutions ila syaĩle ĩtha idili na kĩndũ kĩĩ. Ũkasya corruption verbally. Nũndũ kyu kĩnaneeniwe, I watched it also. Ananeenie on the side kana the institutions ila syaĩle kũdeal na kĩndũ kĩĩ nĩsyaĩle kũenable idili ya kĩndũ kĩĩ. Katika manifesto yaku, nĩwaĩle uma clearly ũkasya you will fight this vice. Nĩ kenda ũka make sure kana katika resource allocation syaku, ĩla ũkwĩka kũ allocate resources sya budget yaku na sya kũtimiza syĩndũ syaku, Ve mbesa ila ũkũallocate sya kũfight kĩndũ kĩifightiawa mana. Institutions isu no nginya istrengtheniwe. Sistrengtheniwe ite katika manifesto yaku. Okay. Institutions ii no ta iwetete mbee. Nũngwatya? Institutions isu wasya, and remember, mũndũ ũla ũkwasya institutions sya kũfight corruption ndasyĩkĩte mũno nũndũ nĩwe wĩta. We mwenyewe has been in the system. Ena institutions ii all through. Ĩkũlyo mwaĩle ũkũlw'a nĩ ametwe istrengthen nĩkĩ ĩla ona in the Okay, okay. In the first place. Nĩona Fred nũkwatiwa vanini. Eka namũnenga Terry mwanya nũndũ ngalĩko ya kwake nĩkũkwatangwa mũno. Keka mheshimiwa nĩwĩtĩkĩlana nakwa, tũkaumya individuals in this debate, then nĩ make progress. Ũkethĩa twĩsĩ kĩĩ tũkwĩw'ana kweli nĩ kyaw'o, issues sitũ nĩ systemic, they are in our systems. Nũndũ ĩ, manifesto nengĩ ndionayo. Wĩsĩ, and you will bear with me, kana wasya, ti kĩla kĩndũ kyonthe kĩandĩkwa in the manifesto. Ĩla twaweta about independent institutions, idiliaa na issues, governance issues, corruption. Ithyĩ nĩtwĩsene twĩweta kyaũ. Ona ũkai standard 6 ũkakũlw'a maũndũ ma governance nĩũsũngĩwa. EACC, DCI, police, syĩndũ isu syonthe syĩsĩkĩe. So, yu vau nĩvo tũendeaa wrong. Because we want to be ithyĩ na aya measya ata. Mũndũ ũũ we kĩng'ei kĩĩ kĩwetawa, tũwetaa matukũ maingĩvĩte. Na ĩkĩsĩkĩe nĩ kĩng'ei kĩthĩĩtwe silikalĩnĩ, kĩemaa kũkwatwa nĩkĩ kĩkavinge. Ũndũ kĩng'ei kyu kyo kĩtũtuma ĩ, kĩkũya maisha maitũ ma andũ ma Kenya, ũkethĩa ithyĩ twĩ na future yitũ, andũ ma mũika ũkethĩa mbesa isyũyiwe. Look at ũndũ president waisye, twĩasya billion 2 every day. Billion 2. Billion. Billion, ĩkũlasya andũ ma Kaiti kana ĩmesĩ billion yĩna nzilo siana. It's such a big Mbesa mbingĩ. Mbesa mbingĩ. So as a people, as a, andũ tũkwendea nthĩ yitũ ũseo, andũ mekwenda, twendete nthĩ yitũ, we cannot kũendeea na such a discussion every now and then. Aya. Na wasisya, ndĩminĩĩa nũndũ asya ĩ, nĩ lasima ũ budget, no prioritize in terms of resources, nĩ kana institution isu syĩkata, syĩnga itonya ũthũkũma. Kĩu kĩnaĩ very clear in the, na makũlanw'a makũlyo maingĩ. Nĩwĩsĩ that is an emotive issue. Ye arouse a lot of questions. Andũ makũlya and there were so many good answers. Nye nĩthukĩĩsye nũndũ nakwa ta mũndũ wa mũika nĩnĩkũlasya ĩ, ĩndĩ syana syakwa ikeethĩa syaũ Kenya yĩva twaendee yo? So there is no way ũkwasya wĩnenga institution yu independence ite na resources sya kũoperate. Ĩĩ. Thank you. Asante. Kana bwana Fred. Nendaa weto institutions. Waisya Kenya, KRA, DCI, Kenya Police na EACC nĩsyo presidency ĩtũmĩaa kũharass kana kũmolest kana kũkilĩthya mũno mũno ateti. Na nĩkyo kĩtumi ona wasisya manifesto ya Kenya Kwanza, ya Azimio, maina specify on the independence ya these institutions. Waisya Chebukati is very independent. They have, nĩmanatatie kũmũtũmĩa aharass andũ maikakilĩwe, alea. Nũndũ nĩ independent body, na vaingwa ũndũ Uhuru kana Ruto kana whoever anayakũnĩa Chebukati simu akamwĩa ĩkona nona nona. Lakini oyu Uhuru, wacha president, let's not use, ndikatumie names. No akũnĩe DCI akamwĩa, enda kwa Fred. Fred wenda nĩwambie kũbecome threat. Ũmwilĩle kesi fulani. Na wĩkalanga ũtumu wa KRA kwaku mũsyĩ. Kwenda ase, na wĩkalanga ũtumu wa institution ti independent. Ti independent. Ila manaile Lakini syaile independent. Manaile ku make sure those are completely independent. Yani ti ati independence ila ĩ vana va. Kwĩthĩa vaingwa ũndũ president wamba ũkũnĩa, lakini maitĩkĩla nũndũ nĩmesĩ. makaitũmĩa kũharass. Oh, nũkĩte ũmũkũlye. Maisa ĩtĩkĩla maisa kabisa kwĩtĩkĩla kũtouch those institutions mambe make independent. Nũndũ nĩmesĩ nĩkyo makatũmĩa wĩka ata. Mũndũ aũsumbũanga wĩmũtũmĩa DCI, ũnĩ ayamũka ĩndĩ akĩyare ofisinĩ kwake, the following day ayĩthĩa, ayĩthĩa. Na kaũ wa ũlũsani ũkathela. Lakini tikyo kĩtumi. Ĩla nambota Erastus. Tikyo kũlũ ngwasya ii. Katika document ya manifesto yaku ya ũndũ wenda kwĩka. Okay? Na it is the big animal ĩla yĩvo. Animal ĩla yĩ katika nyũmba ya Kenya nĩ ĩsu kwĩtũ. Ũlũsani. Ũlũsani. Nũndũ yĩ affect ya wathi wa borrow mbesa, takova mbesa nza, syũke ũtema lelũ. Na lelũ ũsu wĩ mũtemwa na i mbesa iiwa. Lelũ ũsu ĩkala ũte mũteme, lakini tĩendea na iva. Kĩndũ kĩtevo. Kwoou, tĩ na thĩna ũsu mũnene wa ũlũsani. Tũtonya, nditonya ũndũ ũnaandĩka document, Erastus, ya manifesto yaku ya myaka 5. Na katika document ĩsu, vai vandũ ũkwasya, nyamũ ĩla yĩ mesanĩ, nũkamĩũkita. What gets written gets done. Kwoou yu mũndũ ũkamũhold accountable ata? I more fight corruption. Nũndũ kakũete document yakuye. Katika document yakwa na ũnengie, ve vandũ na mention corruption. Ndia mention corruption katika document yakwa. Mana manifesto ĩno nĩyo tĩkama hold accountable. Nĩyo tĩkoka kũma, nĩyo tũkĩto, mokĩte ĩtya kula ĩngĩ 2027 ĩ. Tĩkosa manifesto tũmwe ĩ, mwatũie mũkeka kĩĩ, na kĩĩ na kĩĩ. Inside manifesto ya Kenya Kwanza, ve vandũ tũkamũkũlya ĩ, corruption mũvikĩtye va? Lakini ya Azimio yitũ, 2027, as we progress, no tiende na ika. Ene nthĩ maketha matonya ũtavya nĩmwaisye mũka fight corruption. Mwĩkĩte kyaũ kũkita na kĩndũ kĩĩ? Na yu kyu tũnendaa kĩ very clear. Wĩsethĩa Kenya imesĩ nesa kana kĩndũ kĩĩ kĩtwa corruption kĩ mesanĩ na kĩ kũkita. Okay. Nenda tũmine point ĩsu, Terry, o kwa mĩtũkĩ, nĩenda ũsoma maũtũmani maene. Mheshimiwa, enena akesyokela. Okay. Akechenga. Atwĩie atĩ, niĩ naisye the devil is in the detail. Na akĩambĩa the devil is in the implementation. Yes. So, ndĩkwasya atĩ, ũndũ ũtũsũngĩie ĩũlũ wa kĩw'ũ, ndũnaĩ wĩkĩa kĩla kĩndũ, but syĩndũ imwe ũndũ twasya, issues governance, ĩla twaweta ũvoo wa institution, we cannot have such debate here. Nũndũ we nakwa tũsyĩsĩ. Ĩsu nĩtũsyĩsĩ twĩneenea institution syĩva. Ĩla tũũwetea issues resources, that I can tell you it is there. If you remember, like the police, actually, nĩvo vananenganiwe the principles sya Kenya Kwanza isũngĩe andũ makũlyo. Ve kamwe kanaĩnetheka mũno kanawetiwe nĩ the incoming deputy president wĩtawa Gachagua. Gachagua anaisye, the police nĩmetĩkĩlĩte ĩla mekwĩsa kũĩvwa nesa, mafandiwe nesa ĩ silikalĩ, ũkakomanaa na police maybe ũtekĩte your two or three for the evening, instead ya ũkũharass mpaka kwĩnũkya mũsyĩ kwaku. That was a debate happening around this institution, and it took, inatekeie quite some time to realize syĩndũ syokote. So kĩla ngwenda kwasya nĩ atĩ, twĩtĩkĩlane issues sitũ systemic, not individuals. Twesa ĩtĩkĩlana ũu as a country tũkenda tũtonya make progress. Okay. Na tũyĩayo na ũtisi sitũ. Na tũi make sure manifesto sitũ nĩ sya address systems isu, na isyaweta katika manifesto. Manifesto kana systems isu tĩkaando. Mheshimiwa yose ya Kenya Kwanza, aiyasome nesa ũndũ yaĩtye. Nakwa nose ya Azimio, nzome nesa nĩ kana ndĩka speculate kana iivo. Ĩĩ. Na ya Roots Party. Aya, eka tũsisye vala ve mwene nthĩ nĩnzyũkĩthĩtye, tũke tũneenee kĩla andũ aingĩ meteelete, 6,000 nthĩnĩ wa Azimio, na kwa mĩsyĩ milioni 2 ila mbinyĩĩe, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ 50 billion Hustler Fund. Tũneenee maũndũ asu. Ĩndĩ kĩndambo sisya motũmani, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nĩ mũvea nũndũ wa kwenda wĩtha wendee na ũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya vau tũvikĩte, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkwĩĩ kana wenda tũtumwany'e nĩ 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, tũma ũtũmani mũkuvĩ kana SMS 23915, na nũkwona ũndũ vaa nthĩnĩ wa kĩoo kyaku maũtũmani maku maendee na kũĩsĩla vau, nũndũ nĩ maingĩ mũno, ndiĩsoma soma onthe. Ngalĩko ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook kana ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa Facebook itũ Mũtongoi TV. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na Mũtongoi FM, lilikana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩthĩawa ĩmwe kwa ĩmwe. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kwa ala mũkũlya Mũtongoi FM ũkwatasya ata ngalĩko sya Makueni, mawĩthyũlũlũko nĩ 100.2 FM, na ngalĩko sya kũũya kĩsũanĩ ĩtheo, Taita Taveta, Lamu, ngalĩkonĩ isu syonthe Mtwapa nĩ 102.9. Twoka ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko, nĩ 103.3 FM. Na ĩndĩ no ũvikĩe na kwosa simũ yaku ũka download app ya Mũtongoi FM, ũkekala nayo simũnĩ kwaku, app ya Mũtongoi FM, na o ĩngĩ ketha wĩ vaasa no ũtũmĩe mũtandao wa website www.mutongoifm.co.ke ũkavikĩa na kwĩthukĩĩsya maũndũ ala twĩthaa namo ilungu, maũvoo, katĩkatĩ wa syĩndũ ingĩ. Yĩvo ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa. Na lilikana ĩkũmbĩ ĩkoka kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 2:30 sya wĩoo nginya saa 5 sya ũtukũ kwambĩĩa wakyumwa ũkĩte. Eka nũke vano ngalĩko ya Facebook, nĩambĩe na mũndũ ũkwĩtwa GK, GK yasya, Erastus, mitambo iko poa, tunawapata vizuri kutoka Katheka Kai, Machakos, kipindi iko tu sawa, ongera kwa Ĩkũmbĩ Production. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, timu ya Ĩkũmbĩ nĩmwatũngĩwa mũvea nũndũ wa vanga syĩndũ nesa. Enock Mũtwa, upande wa matibabu naunga mkono Kenya Kwanza, juu hii mambo na Azimio ni ile ya doctors wafiche madawa zikauzwe kwa private hospitals. Ehe. Mamake Desmond Musekwa anaweza Azimio all the way. Mbesa yingĩva kwaũ tavya. Akai, Augustus Kate, aiye. Dominic Kamula, Ruto akita kũkengana. Nĩ kyaũ kyu ũteka naye silikalĩnĩ? Eyũmbanie ũtw'ĩka opposition. Dominic Kamula. Daniel Mutiso, ĩndĩ Erastus, mbona mwiweta manifesto ya Wajakoya? Mbona nĩtũkĩte vo? Twĩnesa ũmina. Nĩtũkĩte tũwete manifesto ya Wajakoya na ngũsomea maũndũ ala ũnawetie onthe. Ũla tata wa Kĩkalonĩ etawa ũsu, asya Erastus Wajakoya no ũtonya ũkomboa Kenya kuma thĩnanĩ. Asu angĩ nĩ vathei. Terry uko sawa? David Kĩvou. Isu no, okay, ũsu asũngĩa mũndũ ũngĩ vau, na isu ndisoma. Nora Kilonzo, Azimio will form the next government. Number two, considering all factors, Museku is a seated candidate in Machakos Town. Okay. Aha. Terry Baker for MP, Kaiti Vincent Mutua, maũtũmani maingĩ wa Ruto nĩwe key master wa corruption. He can't mention where he will deal with it, where he dealt at. Augustus Kate. Ũsu woni waku, na ĩndĩ twĩesa iwa Mheshimiwa Ruto atwaĩtwe kotini akaũngama ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũlũsani, na ĩndĩ isu tũsyĩtaa allegations. Gift Muthusi, corruption, andũ asu mekwasya kũmina corruption makatiwa nesa methĩwe nĩ corrupt so many ways. Kĩla nĩsĩ ona in the next 50 years corruption ndĩkathela Kenya. Ona twatongoiwa nĩ bishops. We. So asyo corruption ĩthothela Kenya ona tũkatongoiwa nĩ bishops. Ehe, nenda soma soma maũtũmani meana ũndũ ngalĩko ĩno ya Facebook nĩ kenda nĩthi YouTube nĩsisye mwĩasya ata. Ndisĩ Lois kana simũ nĩsyasya, nĩwe simũ isu ve na kathĩna kanini ngalĩkonĩ ya simũ. Ũno easya, vetwa Francis Ifra, Erastus Mutulia, nĩ vaa vyũ, nĩ following discussion. Okay. Erastus ngũlile Honorable Museku, mawatho ala watwathĩte andũ ma Mbumbuni North, alika kĩvĩlanĩ kwaendie ata? Kĩthii kya matunda, kũete makambuni Mumbuni, sivitalĩ, kĩw'ũ, moso, ona vau kwake Mũng'ala, ona vai kĩmwe, na ivo maĩle ambĩĩwa. Mũyo wa ũtongoi nĩ mũseo. In short, ngũlĩlye Little Dubai in Mumbuni ekie ata? We, ũsu nĩ mwene nthĩ wa Mumbuni, eh? Nũũmũsũngĩa. Nũũmũsũngĩa, eh? Etwa Little Bob. Joseph Musyoki, Erastus Terry ako sawa, tell Museku the issue of implementing manifesto is the good will of the president. Uliza Museku if he knows the duties of DP in the constitution. Kũlya, ehe, nĩwĩsĩ kana mawĩa ma mũnini wa president. Terry ako sawa ũyũ, Brian Mutinda, nĩ sawa, kĩu ka mbee nĩ sawa, ĩndĩ kĩu kangĩ ke vu mwisho. Please, Wajakoya nĩwe solution ya Kenya. Please, tuetee andũ ma Kilome Tush Ben. Okay. Victory Makau, Erastus Terry, sawa. Ehe, ũsu nĩnasoma ũtũmani wake we. Erastus tavya Fred, vai kĩndũ kĩtawa completely independent. Nũndũ syĩndũ no ikũniwe na mĩtalatala. Kwa ngelekany'o, DCI mayĩsa ĩtha maikũna maũndũ naĩ na ũyĩsa kwĩthĩa atĩ Maikũlw'a nũndũ nĩ independent. No way. Aha, ũsu etawa atĩ, etawa Ipman John. Atũmĩte maũtũmani maingĩ, eka nĩkĩle nĩsome wongĩ nũndũ wa masaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. We Erastus, Ruto alishtakiwa kuhusu shamba ya Mutesh na akarudisha. Okay, Steven. Ũsu eneenea ĩũlũ wa mũũnda wa Mutesh. Okay. Erastus, okay, sawa, Joseph, nĩnakwĩw'a. Paul Kisiangas, Kenya Kwanza manifesto iko sawa. Aya, tũthi YouTube. Nakwĩa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Mũtongoi TV stroke FM official. Ehe. Museku we sawa, Hezron Kioko, Joseph, wanauliza FM wako wapi? Aya, FM ĩyo maũndũnĩ manokwatene na wakyumwa, kwendanĩ kwa Ngai ambĩĩe nũkwĩtha aisyokethya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Fred Batha, mtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Chad Johnson, huyu mtu wa Azimio. Okay. Okay, etawa Mheshimiwa Museku, eti kĩvĩla kya ũyumbe Machakos Town na kyama kya Wiper. That lady is fully equipped and she is knowledgeable matters leadership. With her a big win in Kaiti, etawa Jeff Chalo. Manifesto is just a paper. Vate political goodwill. Presidency nĩ yamanyie kũsabotage institutions. Aha, Mulinge Musango. Teddy has a sober mind and ako sawa. Tuko pamoja hadi mwisho kwa Kenya Kwanza. Ruto tosha. Chad Johnson, Raila tosha. Titus Motesia. Kwa kule Honorable in black suits, how Azimio intends to fight corruption, because kazi ya president ni very clear, not fighting corruption. Ũsu etawa Matthew, ĩkũlyo ĩsu nĩ yaku, Mheshimiwa Museku. Nũsũngĩa. Erastus kethya Nzaui mũno na wĩmwĩa vena kyeni kĩvindunĩ. Ũsu etawa Kwitũ TV. Ehe, Kwitũ TV na ũtanĩsĩ nĩ yaũ. Nĩ ya mũtandaoni. Okay, Dickson Mwendo, nĩ vaa Mũmbũnĩ Erastus, katĩ wa maũneeni asu onthe, Museku nowe wĩna ũneeni mũseo, and once elected MP, I feel he will lobby more than CDF. Na ĩndĩ wa mũthya, ngalĩko ya YouTube, nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Lois, simũ syĩ sawa kana bado? Bado, eh? Aya, na ĩndĩ andũ ma simũ nĩ pole mũno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, simũ syĩ na maweku o vanini. Kwoou nĩmũtũekea tũke ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya maũtũmani kwĩsĩla Facebook na namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ YouTube, nũndũ simũ ũmũnthĩ syĩ na mathĩna. Erastus, Roots Party itamaliza shida Ukambani kwa kupanda bangi. Paul Mutisya. Okay, tũkĩte vau kwa Roots Party, by the way. Boso Junior. Okay. Ruto tosha, madharau nyumbani. Na huyo Terry is a good debater. Okay, wa mũthya, naona maũtũmani malikĩte maingĩ, etawa Kagwi TV. Ithyĩ twĩna woo mũno kwondũ wa Ruto kũlea kũmalĩkya Uhuru. Uhuru ndaingwa mũvea na nĩ mũndũ ona ũtatethya Azimio ona vanini. Prepare for Ruto presidency. Na ĩndĩ ve kaũneeni kookie mũno ka ngewa ya Mheshimiwa Ruto kũmũkũnĩa kofi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na ĩndĩ ka clip ka tene na kambĩĩe kumĩla oyu, syĩtawa siasa, by the way. Tunajua Kenya Kwanza, hata hao Azimio hawajielewi kana Jose. Erastus tavya mũtongoi ũsu wa Azimio kana ũlũsani ndũkathela nũndũ wĩ nthakamenĩ ya Kenya. We, Vicky Makau, wa mũthya, Paul Kioko, Erastus, Ruto tosha. Asu nĩ ene nthĩ. Nende twambie na ku Mheshimiwa Museku. Ndio wakũlasya makũlyo meana ũndũ. Wambia nakwa? Ĩĩ, twĩ kwa. Oh, ĩĩ. Pe gentleman ĩsu ya Mumbuni North, ya kũlya about some of the things ila ta wetetete keka, yes, ta fruit processing, ta sĩu. Nĩwamĩta Dubai. Ĩĩ. Dubai. Enda mwelesye mwe in county governments, implementation ya projects ila syekiwa yĩthĩawa yĩ katika moko ma executive. Na katika budget process situ syonthe sya the whole the 4 years, projects syonthe ila sya Mumbuni North taisye tĩkekia, nĩtabajetie for na ta allocate mbesa. Kũla kwaemie kũimplementiwa nĩ the executive, twĩthaa kwĩna separation of powers. MCA wĩa wake nũtonya kũallocate budget na akekĩa project. Lakini implementer nĩ governor, ĩtha ĩ county government. Ndinew'a iweta syĩndũ mbingĩ ila twĩkĩte, sivitalĩ yĩvo. Takĩte. In short, mũthũkũmĩte ũndũ. Kĩongo mũtavya nĩngĩ, sivitalĩ ĩtakĩte ĩvu kwa Mũsyoka. Ovisi wĩ vu kwa Mũsyoka. Ĩtĩvingũĩte malelũ, ĩtĩkĩte malelũ maramu na mataĩka kuma Yesũ asyawa oka kũu. Takĩte ila sya ECD. Ĩtũtwaĩte syana polytechnics. Twaĩte syana driving sya ma youth. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno atĩkĩte kĩsionĩ kitũ over the last 5 years. Ndanĩw'e imawetaa, lakini yu akoweta weta yo ila tene nekaa na iwe ila tĩkĩ ata. Tĩkĩte nũndũ syonthe tĩthũkũma mwene nthĩ. Ĩĩ, ngalĩkonĩ ĩsu vicha vau. Kĩla kĩngĩ kyawetwa nĩ kya implementation ya corruption. Waweta. Mũndũ lazima inyu mũkokita corruption ĩno ata? Kokita corruption ĩno ata? Nĩasya nĩtũwetie ngewa ya institutions. Na twasya kana institutions ii nĩsyo syaĩle kũ enforce kwĩsĩthya corruption ndĩvo. Ĩka ngũnengwa example nini. Michuki. Michuki okie na ministry ya transport. Nĩ kyaũ kyapenie kwa matatu industry? Mwasya matatu industry ndĩtwĩka, it cannot be tamed, ndĩtaimiwa, ndĩsekala nesa. Matatu syambĩa ĩkĩwa seat belt, andũ mambĩa ova misivi, tambĩa ĩkala nesa matatũnĩ, kũya lelũnĩ asikalĩ maikaũngamya matatu, waendewa nesa. Auma vu athi kwa kĩw'ũ, Nairobi River, ya Ingilini, weethĩa no ũtave kĩw'ũ ũkanywa kuma kwa Nairobi River. Environment. Kwoou institutions nĩ kĩndũ kĩĩ kĩtawa political goodwill. Ve mũsyaĩĩsya wakĩneenea, by the way. Political goodwill yĩvo, strengthening institutions nĩ a thing like tomorrow. No nĩ kĩndũ kyaĩle kwĩkwa mĩtũkĩ. Na political goodwill yumaa va? Yumaa katika commitment ya ĩ politician, aandĩke katika manifesto wake, asye we mwene nyie ta mũndũ ngokita corruption. Yĩthe yĩ agreement yake na mwene nthĩ, ti hold accountable kwa kĩndũ kĩu. Okay. Na nĩkyo kĩtumi wona Raila na Azimio nĩtaisye kana nĩtũ fight corruption in our manifesto. Kwĩ kũmini nĩtũ strengthen institution, nĩtwĩkĩa resources sya strengthen institutions ii syonthe. Zero tolerance. Nĩyo Kenya, Azimio One Kenya tĩkwasya. Zero tolerance for corruption. Okay. Na nĩ sure Raila Amolo Odinga nĩ track record yake nĩsĩkĩe as an individual. Kuma ĩla wambie kũkitĩa ũhuru wa nthĩ ĩno, from the first liberation, the second liberation, the third liberation. Ũsu nĩtonya mũtrust kana asya nũkũkita corruption, nũkũkita. Okay. Angĩ ndiĩsĩ. Ĩndĩ ũsu nĩwasya nĩwĩsĩ. Nenda tũkasyoke mũno. Teti vaina makũlyo nakũlw'a. Nenda tũsonge na mbee. Kĩu naĩtye nĩtũneenea na twasyokethya. Ngalĩko ya Azimio maĩtye kana mĩsyĩ ĩla mbinĩ, 2 million vaa Kenya, 6,000, na Raila akasya kana we atwĩte silikalĩnĩ, ai minister mũnene, prime minister, na nĩwĩsĩ kũla mavothi ma mbesa, kũla sisembaa syĩthi, na asya kĩu nĩ implementable, 6,000 kwa mwei. Na ĩndĩ andũ aingĩ mayĩkũlya ĩ, makamanya ata ĩũlũ wa andũ ala avinyĩĩe mũno makwate 6,000? Twakĩla ngalĩko ya Kenya Kwanza, yasya Hustler Fund, kĩnandũ mavathĩte 50 billion kya kwĩkĩthya kana andũ nĩmakwata credits, amũika nĩmookĩlw'a na mavikĩe na kwĩthĩwa mayĩtethya. Teti watĩtwasisya syĩndũ isu ilĩ, ngalĩko ĩya ya Kenya Kwanza na ngalĩko ĩya ya Azimio, maũndũ asu mathanĩtwe. Watosya nĩ mawatho ĩ, nĩnĩsĩ wa Kenya Kwanza no ũteteange ĩsu mũno. Nĩ mawatho kana nĩ syĩndũ ikekĩka kana ino siasa ikũmantha kula? Nyie yu nasisya nĩona nĩwĩsĩ twasasya, manyĩsya mũndũ ũkwatya makũyũ, ndũkamũnenge kũyũ. Otherwise, mwĩtinda o level ĩmwe. Kenya Kwanza ĩasya atĩ empowerment ya andũ ala lowest in the pyramid, nĩ kana tũ grow uchumi witũ. Na ndũ grow andũ na ũmanenga mbesa. Kĩndũ kyu nasisya ti sustainable. Ndienda ũkĩneenea mũno because it's not my expertise. Kana ndinakĩlika mũno. Lakini nasisya ndikwona kĩndũ kyu kĩ sustainable. Nũndũ wake, isya syĩndũ nini syaemie kũ implement wa silikalĩ. Mbesa sya andũ akũũ, maĩle ũnengawa mbesa. Inenganawa ũu, andũ aya maũtala. Mataĩla. Ala mena 70 years and above. Mbesa sya andũ ndiwa nĩsyaemie. Ti kĩla mũndũ ũkwataa. Mbesa sya andũ vulnerable kabisa, WDs, ala nĩmaĩle na mainewa, Mbesa nĩ silikalĩ. Iyaaĩsa kũachelaiziwa. Mevo na meinengawa. With all the qualification, syaenda wĩ qualify for that fund. Then, ũyenda yu next, twongele ũndũ ũngĩ wa kana 2 million households inengawe 6,000. To me, honestly, ti possible na ti sustainable with the, na economy yitũ ũndũ yĩilye. But ũndũ nasya, ndienda ũkĩneenea mũno nũndũ I don't have the details. Kĩla kĩngĩ kya, nĩwĩsĩ Kenya ĩ andũ hard working mũno. Andũ ma Kenya nĩ hard working. Ũmanya iwe ũkaamũka saa 10 wĩthĩe andũ maamũkie na mavika kũya malikiti. Nĩona ve vandũ andũ makwata mbesa sya kũimprove their small businesses. Nĩwĩsĩ, andũ mayosaa mbesa. Ndwaĩle kweteela kwosa mbesa sya silikalĩ nĩ kana nĩ wĩkĩe supermarket. Kana ĩkwenda wĩna wholesale. Etha mũndũ wa mboka atesaa sukuma, I'm thinking it, nĩona kĩtonya kwĩkĩka atĩ, ũtesaa sukuma, na kwa mũthenya no make silingi 50 nũndũ ũtesaa sukuma. Biashara yaku ĩna boost ũkethĩa nyie ta nũkĩte kũũa mboka sokonĩ. Na neethĩa wĩna kĩbanda wĩkĩĩte sukuma, manyanya, kĩtũngũũ, maluu, ndiũwa vandũ vamwe. Mũndũ ũsu ndana grow kuma sukumanĩ akakwata mbesa mbingĩ aka grow biashara ĩsu. And that is only possible nĩkwĩtha nũkwatie fund ĩno ĩkwĩwa ĩka accessiawa nĩ anyone with an idea. If I remember nesa, in that discussion ya manifesto launch, ve kamwĩlĩtu kanakũlilye ĩũlũ wa university students, kana mona makenda mũndũ wa university atonya ku access fund ĩno. Na qualification is having an idea which is implementable. Ũtonya kwĩka ĩkakũetee kyaũ? Mbesa. So I'm thinking saa ingĩ yu, nũseo tũkĩendaa twĩ o practical. Ũkethĩa kĩndũ kĩĩ, o ĩla twaisye ownership, nĩwĩsĩ andũ ĩmatwĩwe nĩ ũnengwa syĩndũ mana, na kĩndũ kya mana onakwa ndĩkĩtĩkĩla mũno for a long time. Okay. Nĩkwatĩ wamina ku, nĩngũka kwaku, kana ũkĩmama na ngũka. It's okay. Bwana Fred. Eka. 6,000, 50 billion fund. This, no, this is, by the way, icio nĩ siasa. Kana ambĩra kwasyo. Nĩ siasa syonthe. Siasa syonthe. Vai kĩmwe kĩthũkũmĩki. Nĩwĩsĩ, Hustler Fund ti kĩndũ new. No kĩndũ kĩkĩtwo change. No ĩsyĩtwa. Kana no Ve Uwezo Fund. Same concept, same objective. Thank you. Mbesa isu syaavikĩa mũndũ ona ũmwe. Ila syavikie, syavikie, na twew'a kesi sya corruption vaaya. Ve Youth Fund. Thi ovo, isyalũkĩtyawa. Lakini ndũdiliaa na issues sya corruption throughout. Ve Women Fund. Wĩsĩtĩtwe, na vo mbesa sya wasya isetiĩtwe. The thing is this, eh? Wenthĩa ũkanengae, ũkaendaa sokoni ũkanenge mama mboga silingi mbao, I mean, 2,000. Akatũngaa ata? No, how it will operate, eh? Akatũngaa 2,000 na sina 2,200. Kana akanenga we, na story ĩthela vau. No, nũndũ syĩndũ isi syĩvo, Uwezo Fund andũ manengiwe ikundi sya kũomewa, manengwe mbesa maana, maivunja kĩkundi. Nĩmanengawe, manengwe maivunja kĩkundi, maikia mbesa vengi, mosa, kĩkundi kĩthela. That's what has been happening, eh? Ĩno ĩkwĩtwa 6,000, eh? Per household, again, tuka identify who is vulnerable. Nũndũ that vulnerable nĩ very subjective. Yani, it's neither here nor there. Nũndũ no nĩthwe nĩthũkũmaa Ilovi, lakini ndaja nĩthũkũmaa Kĩkomba na nĩanũka mũsyĩ ndi kwĩ chief. Emba ndĩketa nyau ta mũndũ wa vulnerable. Yu, mbesa ici ikanenganawe 6,000, 6,000. Nona nye ite workable and that's handout mentality. Twĩle kũvetanga from the Kenyan people. Ũyambĩa wa ici. Twĩle Kibaki ĩla wokie, ĩla Kibaki wokie, twokie kwa katika our economy. Kibaki amekie sure kana people can access credit from credit facilities. Nĩkwona? Ani mũndũ no athi akakope loan, A make sure kana lending rate syĩ nthĩ. Nũkwona? Yu, maybe wasye you will empower lending institutions. Na ngewa nĩ akũnenge andũ mbesa. Yu kuna they can lend at a very small interest rate, almost zero rate or 1% rate. Kĩu no kĩtethye. Nũkwela, kĩu no kĩtethye. Lakini kwa mũndũ ngaũnenga silingi 6,000 ati kĩla mwei, on what rationale? Okay. That nganenge Fred 6,000 kĩla mwei. Nyie kĩu nona is not economical, does not make economic sense. Kwanza katika capitalistic economy, where money, mbesa syaĩle syĩ scarce, kĩndũ kya mbee, money must be scarce to have value. Nũkwona? Na yu wenda mũndũ no kwakisya 6,000 per month free of charge. Mũndũ ũsu nũkathũkũma. Mũndũ kũwona nĩ kũthothea wanu. Wanu. Mbesa nĩ exchange for value. You have to do something. No nengwe mbesa. Ũthũkũmĩthye mbesa isu nĩ kenda. Yu, wĩkala mũsyĩ, ũka nengwe 6,000. Na ndwĩ mũkũũ, you are just vulnerable. Yani, you are unemployed. Nũkũkatĩwa 6,000 na wĩsĩ you have to work. Nũthĩ kana ũgrow economy. That our GDP win their GDP nĩ ĩla gross domestic product. Product. Yani neka ũndũ nĩ kana mbesa syekata syasyoka. Nũkwona? Yu tũkwasa tũkathi va central bank tũprint mbesa tũkanenga andũ. But yo ĩkathũkũmĩkĩka. So economically it is all gosh. It make sense. Mheshimiwa Museku. Thank you. Wĩ vaa no ũkatetea 6,000 icio. No, it's a discussion. Na, no, sio discuss. Nĩasya, Mheshimiwa vaa naweta syĩndũ very key na very specific. Nzeo, kana fund ii syonthe syĩvo na nĩ available. Vai kĩndũ kĩtawa hustler fund. No, syonthe syĩndũ ii syonthe syĩvo nĩ, they are in the economy. No tũtiendee na ũtũmĩa right now. Taweta 6,000 for vulnerable families. Na vai namba yĩkĩĩtwe vu ĩkaĩkwa nĩ 2,000 kana 2 million kana kyaũ. Tasĩte maka identify vulnerable homes. Currently, they work in the same way as pesa inenganwa syose. Mokaa makasya mũndũ w'onthe ũla na myaka 70 and above. Ĩ criteria kya ũvikya myaka 70 and above na wĩthwa ũte pensionable. Ve criteria currently. Criteria kĩla tũmĩaa kya ũseni, age. Wĩ myaka 70 na ndwĩ pensionable, nũ qualify kũkwata mbesa ila syose inenganawe. Azimio ĩteasya family isu sya mũthemba ũsu syongelwe nũndũ 2,000 shillings nĩ too little money for mũndũ kwĩ sustain at that old age. Syongelwe ivike 6,000. Na remember, underlying factor yitũ ĩmwe nene nĩ killing the animal on the house ĩkwĩtwa corruption. Ĩla ĩkũ take away most of the resources ũkesa kwĩthĩa funding ya andũ asu maitũ vulnerable ti even available. Twoka katika issue ĩno ya youth, issue ĩno ĩngĩ mũweta. Azimio tũweta ngewa ya actually recognizing artisans through Jua Kali na through the other small institutions, ila groups ila syĩkĩtwe sya ma youths. Na kũinenga credit. Ũndũ mũtumĩa ũyũ aweta, kũinenga affordable credit nĩ kana matonye kwĩ sustain. Andũ aa ma Jua Kali, mũndũ ketha nĩwatw'ĩkie artisan nũsĩ kũseũvya mesa ĩno, ũkamũnenga certificate ta a certified carpenter. Kethĩa mũndũ ũsu ona ũlika army, akaandĩkwa ta artisan army, ataathi, nũndũ we already nĩ jitihada enayo, already na that experience. Kwoou twenda combine social welfare, ĩsu yonengane 6,000 kwa vulnerable homes, nũndũ senior citizens, mũingo, ngũtavye, manengana unemployed benefits to almost everybody ũla unemployed. Kwoou kwitũ andũ ala twenda protect mũno nĩ the so-called senior citizens, ala mekũya mũsyĩ, methaa me vulnerable, mateũkwata any form of income na me mĩsyĩ. Kwoou nĩ practical. Ketha currently itonya kũĩva andũ 2,000 shillings per month, na nĩ happening. We just need to streamline the criteria and we can be able to give them six. Okay. No. No. All these things syonthe nĩ practicability ya ũndũ ika-applyiwa. Independ na factor. Yu tũtonya ũsisya kĩndũ in isolation. Wasya no ũsisya to the six, ũndũ oyu wa isolate, wa isolate Erastus the 6,000 yĩ yoka. No nginya ũsisye 6,000 ĩno ĩmĩ combine na the other factors ila ingĩ, nũndũ wĩsisya kĩndũ holistically. Ndũkasisye kĩmwe, tũkasoma mũsomo wa Bible. Yu 6,000 ĩno nĩ connected to Nĩkwĩthwa na manufacturing ĩkwĩthwa yĩka kũu nĩ connected na jitihada ĩsu ya ũnenga andũ aa, it is all connected. It's a wholesome package. Terry. Yeah, kaĩndũ kanini ngwendaa kwongela vau. I think andũ maitũ nĩmeũ need a lot of capacity building mamanye. Na mũno mũno funds isi available itonya kũ accessiwa. Lakini ndĩsyoka o vaa va 6,000. No ũseo tũkendaa twĩ o practical. Nũndũ wasisya, unless Masakũ yĩ different. Kũya Kaiti, kũya Makueni, kwĩ andũ aingĩ mamitiĩte the criteria. Na twĩ at 2000, na ti available for them. And there is no good explanation nĩkĩ matakwataa onthe nũndũ nĩmamitiĩte criteria. So, ĩla syĩkwongelwa, nũndũ no mwasyo andũ ala vulnerable. Before twĩsa ũvika yu ala vulnerable me ovo na ti ndiwa. Single mothers. Yu tũyĩsa ũvika yu nũndũ ĩ namba nĩkwongeleka. Then we should be asking ourselves, nĩkĩ tũtamitiĩte aa already existing at 2000? Nũndũ kwĩ andũ me PWDs matakwataa mbesa sya silikalĩ. Mũndũ avikisye myaka 70 ũtakwataa mbesa sya silikalĩ. Ndiwa ĩtakwataa mbesa sya silikalĩ. Then you ask yourself, ĩla tuongela ivike 6,000, na tuyongela tuvike 2 million, are we really on the same wavelength? Okay. Tondũ nĩ important, Erastus, nasi ũsisye kĩndũ holistically. Ngwĩie the animal in the house nĩ kyaũ? Implementation. The animal in the house nĩ kyaũ? Corruption. Nũndũ ĩkũ eradicatiwa. Syĩndũ ii syonthe ũkũweta sya kũtw'ĩka ve andũ mavikĩte 70 na mainengawa mbesa na mayĩka ata, who is in charge of those things? Ũla ũtwaa syĩndũ isu nĩ masyĩtwa moo mametwa ũtwawa iki. Nĩwĩsĩ ta member of parliament, for example, Social Security Fund ĩno tĩũweta ngewa yu currently is budget yetawa through the national budget. Allocation ya mbesa ii yũkaa through the national budget vaya. Weta MP aspirant wũkĩte na akwa na mũtumĩa ũya. Ĩketha ĩ jitihada yitũ ya make sure kana mbesa ila syĩ katĩ, takaĩkĩa budget process vaya, andũ maitũ ala me katika kiwango kyu na mena mbesa ii, all of them nĩ budgeted for, tĩka allocate mbesa syoo na ikekwa katika budget na ika approviwa nĩ mbunge. Kĩla kĩvo nĩ right now, most of them MPs ala mevo, I'm sorry to say, ũkakũlya MP wa vaa Masakũ na andũ meana ala me above 70 years, maelea me vulnerable, maelea maikwata mbesa syose ndesĩ. Syaekeiwe chief na assistant chief, na no wĩsĩ kũndũ kwĩthaa kũilyĩ. I hope tũikasyoka ĩngĩ vaa twasye implementation yĩ wĩa wa executive. Nũndũ ve mũndũ wa ũkũlya ĩkũlyo wa ward yaku. Na wamwĩa syĩndũ ila mwavanganĩte ũilika kĩvĩlanĩ nĩsyeekĩiwe in the, lakini implementation is purely with the executive. Nĩkwatya tũikasyoka ĩngĩ. Aiye. Nĩ kana twambĩĩe ĩ, o vaa vakuvĩ, va kwasya atĩĩ, is it possible? Eka yu kũ propose to the executive, makũne syĩndũ isu. Kyo kĩndũ kĩĩ nĩkĩvoteka. Kyo 6,000 kyaw'o, kyaw'o nĩvoteka. Nĩ kana naitũ ĩ, twĩka, nĩwĩsĩ andũ nĩtwendete o push blame to the next person. Lakini tũkasũanĩa ĩmwe even before the thought. Nĩ believe wĩ. Kuma inception. Nĩ believe, nĩ believe. Nĩwamina? Nĩ believe. Nĩnamina. Okay. Nĩ believe ta andũ, nĩ believe ta ĩkĩa manifesto nĩ yitũ. Ũndũ tĩkwa andũ, mũnamo wĩtwa corruption. Itũ ũndũ tĩkĩte. Tĩketha na enough resources sya ũkũna syĩndũ ii. Kĩndũ kĩla Kenya tĩna thĩna nakyo kĩnene kĩũtuma tũtetha resources, Erastus, nĩ mbesa syũka. Serikali ĩka generate mbesa syĩkwe in the various mawĩa ala syaĩle ũkũna, na syonthe ithi na ũlũsani. Mbingĩ syasyo ithi na ũlũsani. Nĩkyo tũkwasya ithyĩ, sisya holistically syĩndũ sitũ tĩasya. Nĩtĩsĩ through tekia institutions, ta empower institutions ii sya kũ fight corruption, na taete corruption to zero. Together with so much available, ũkesa ĩthĩa resources ila syĩ kwallocatwa kĩla vandũ nĩ enough, ti ũko rebudget ĩngĩ, tĩkae supplementary budget, ti reallocate mbesa kũndũ syaiwe na andũ angĩ. Ũngwatya? Okay. Nĩ mũvea, Fred, ve kĩndũ wenda ũweta vau? Nenda kwasya. Yes. Terry aweta syĩndũ ili very important, capacity building na aweta, Kenyans are very hardworking, na nasema ukweli. Tũla twa mbungeni tũkeke. Ndu to protect Akenya hardworking. Maeke kwarasiwa nĩ law enforcement agencies. Kĩla mũndũ wathi sokoni, ũkendea kwakya kanzũ nĩũkie, enda kĩndũ. Polisi menda kĩndũ. Wetha wĩna katuko ũkoteza o mbuki syaku. Mũndũ wa mota alika wĩanĩ, polisi nĩmũkwatie, nĩmwĩtĩtye kyaũ. Wenda KRA wĩna kawĩla kaku vaini, metinda vu kwaku makwĩtĩtye maikwĩa nini, nini, balance these books, eh. Very true. These bodies ti strengtheniwa also twai mbungeni to pass laws sieke kuharass the small, the normal business people, the hustlers. Maeke kusumbua kunda waamũka, ndwĩna wia wa kanzũ yũke yũvingie wĩa waku, polisi yũke yũkwate, KRA yũke ĩkwĩtye kyaũ na kyaũ na kyaũ, yaani wĩna freedom ya kũthũkũma. Yaani, nũngwasya, not we hard working. Twende environment conducive. Ya ũkũna wĩa ũsu. Ya ũkũna wĩa ũsu. Yes. Ti kwĩthĩa ũthũkũmaa wĩ in fear. Wanengwa tenda nĩ serikali. Ndwĩsĩ ũla ũkũna simũ, nĩwakuĩwe ĩ. Ũnengiwe corruptly. Ũka EACC, ũnĩ wants the charges. Katena tendo ka half a million, ũwe nĩwĩtwie EACC. Okay. Nũkwona? Nĩ mũvea, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya tũendee na kũmina masaa nĩ mwasu na tũtaminĩte, nĩkwĩa kana no nginya wĩsaithĩa nĩnasya ũtũmani waku na ala mũkũlya ngewa ya manifesto ma Wajakoya, nasyokethya nĩmo tũkũka tũneenee maũndũ elĩ atatũ. Manifesto yĩna maũndũ maingĩ, twĩsoneenea onthe tũkamina mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. No tũkome vaa na tũkakewa na tũkatinda vo ĩngĩ. Nĩ maũndũ maingĩ ala mevo nthĩnĩ wa manifesto syasu. Twĩka kũsisya o maũndũ amwe ala methĩtwe mawetĩtwe vo. Mũno ala meũtina ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na ũndũ tũtonya ũtetheka. Nenda kwambĩa ũsoma motũmani meana ũndũ ũna ngalĩko ya Facebook na YouTube. Yu ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook na simũ, nĩwe director Madam Lois Mbĩa, nĩtũũsisya simũ kana nĩsyethĩwa syĩ sawa. Kwoou simũ etha syĩ sawa, nĩtwĩtha twĩosa mbĩo kũna simũ oyu, nĩngũtha ndiosa simũ syenyu. Samson Musyoka easya, ethwa ti Raila kava Wajakoya, akaita alũsani onthe. Ruto ekĩta kũvitha alũsani, twambĩĩe mũnini wake ũla wĩna makwani mũonza ma ũlũsani. Aya, nĩtũka tũneenee ngewa ĩsu ya Wajakoya. Aĩtye kana we akasũsya alũsani onthe. Nĩtũka tũneenee kĩu na maũndũ ala angĩ onthe ũneenete, kũvanda vangi, kũtwaa nyama sya ngitĩ nza, syĩndũ ingĩ sya mbiti. Syĩndũ mbingĩ tũite tũneenee vau. Brian Mutinda, corruption itaisha wakati wenye wanasema watu wako na corruption watashikwa, watoe evidence ya chenye kimeibiwa, hata ũtũmani ũsu wathi vende. Ũtũmani aya ma Facebook zaingĩ vaa malikaa masembete. Ehe, na avika vaa, asyai, hata sisi tumechoka na mambo ya Azimio, kila time ni corruption, corruption. Si waende kotini, washtaki. Terry nĩnamwenda mũno, she is a leader. Aminie na kwasyu. David Sikuku asya, tavya Mũseku kana Kenya Kwanza noyo twĩsĩ na Masaku nĩ mũvango. Terry nĩ mũtongoi, Ruto tosha, etwa Vicky Kyalo. Kelly Kioko easya, Ruto tosha, namanyie tũkengawa ta syana. Ketha Raila ũla ũnaĩsya akokita corruption, nowe watwĩie Waiguru nĩ mweupe kama pamba, o twĩsĩ maũndũ ala wakũnĩte. Okay. Terry, good. Raila was better when he used to perform citizen duties like Waiguru scandal, whistleblower, and many others. He later sacrificed Kenyans and joined King looters. Corona funds ako ndani. So we need change. That's why better Ruto 100 times compared to him. Peter Jairus. Erastus twete Mheshimiwa Johnson Muthama na Mutua matũtavye mokitana nĩkĩ? Mamenani ya chao, Samson Musyoka. Aya. Ũtũmani waku nĩwavika, na nĩsĩ ũtũmani ũsu nĩwamavikĩa. Mũsekwa ako sawa, Peter Leli. Samson Musyoka, zero tolerance to corruption, ĩkatethya mwene nthĩ, nũndũ mbesa ila syũĩkawa na kwa nĩsyo syaĩle kũnengwa ala matetonya. Aha, nĩsoma soma maũtũmani angĩ atano, na ndiosa simũ yu, ambĩĩe ũkũna simũ, tũsye kana syĩ sawa. 6,000 nĩ ũvũngũ mũthei, Raila. Bondo, David Kivoku, etawa Mashambiki, eh? Hustler Fund nĩ plan ya Ruto ya kwambĩĩsya mega corruption. Samson Musyoka. Promise ta isu sya 6K per month ya needy nĩ ũndũ ũmwe na bursary, nũndũ syana ite na uwezo ivĩtawa nĩ bursary ikanengwa ingĩ syĩ na asyai well off. Vai ũndũ, vai andũ asu, nĩkwatĩwe ndakwasya, vai ũndũ andũ asu makanengwa ũndũ ũngĩ twĩ na experience ya Kenya nũndũ syĩndũ ikũnawa mwa tieke ũkengwa. Okay, Ruto nĩwe next president, etwa Gift Mũthũsi. Na ĩndĩ ngewa, waweta ngewa ya bursary nalilikana kwa kũya Kaiti kwa Terry. Ethĩtwe na issues mũno sya bursary na incumbent. Okay, ũno asya 6,000 isu nĩ ũvũngũ. Okay, we Erastus, tunataka kutingiza miti before time iishe. We, Will Ivan, nene ngewa ya Wajakoya. Nĩvo tũkĩte. Big question is Azimio and Kenya Kwanza, who is government now? Truth is Azimio is more in government compared to Kenya Kwanza. So how will Azimio fight themselves if transition into the next government? No way, it will be worse than now. Pesa za EPRA ziliharibiwa BBI. Very useless. Killing corruption is the only solution Kenyans need. Let's be honest. If Muigai managed, okay. Isu mbingĩ ũneenete nĩ allegations. Na ĩndĩ, Lois, nengele simũ twone kana syĩ sawa twose simũ syana ũndũ ũnayo. Nĩkenda nĩ simũ tũmani ma YouTube. Ehe. Hello, Mũtongoi. Director, ndiĩw'a simũ. Hello? Yes, hello? Hello, Erastus? Ehe. Aha. Ndinesa iwa mũndũ ũmwe ũnalika. Ngalĩko, kwasya ngalĩko ya kwaku. Ĩĩ, ũũ nĩ ndomea vaasa. Ĩĩ. Aiee. Aha, nĩw'a simũ bado, ndĩsĩ ũmũnthĩ. Aha. Ũmũnthĩ kwĩna thĩna wa simũ, no ũtũekea nũndũ wa kĩu. Nĩ YouTube, kanĩsome YouTube mĩtũkĩ nĩkenda nĩsyoke tũminũkĩlĩlyanie. Meshack Ngao yasya, Erastus, Ruto support yake nĩ ya mayouth na maina kula, na ala aingĩ meũmũkwata kw'oko nĩ atongoi ala mena makothe na maweeku maingĩ nĩ kana makwate mwanya wa kũvw'ĩkwa makosa moo. Aya, ũsu woona kĩndũ kya mũthemba ũsu we. Tutapi manifesto ya Wajakoya. Okay. Ũsu etwa Gold of Kilonzo. Harrison Matole, Wajakoya the fifth. Steven Isika, kwa sahi Raila hakuna kitu anaweza fanyia Wakenya. Kupigia Raila kura ni kuchagua Uhuru tena. Steven Isika, ũsu woni wake. Ruto the fifth president, Ruto the fifth president, Raila the fifth failure. Kana Jose. We. Matumani vaa methĩawa mokĩte. Kethwa kũnenge counties mbesa nĩ thĩna, 6K ya mana yĩuma va? Mũlinge Mũsango esenga 6K kuma va? Ruto nowe twĩsĩ, Malo Feruze, nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa KK Community. Ruto have clear manifesto. Na ĩndĩ Lois nĩw'a simũ ta syambĩĩa ũlika. Ehe, no tũjaribu, eh? Nĩngwenda kwĩw'a andũ ma simũ mũno. Ehe. Ehe. Nengelelia ũmwe ĩndĩ. Hello? Hello? Hello, Mũtongoi? Hello? Twĩneena naũ? Hello? Ĩĩ, twĩneena naũ? Hello? Nĩngũkwĩw'a. Hello, Erastus? Nĩngũkwĩw'a. John Mwaka? Ĩĩ. John Mwaka kuma Tala. Ĩĩ, John Mwaka, karibu. Nũmbĩw'a John Erastus? Nĩngũkwĩw'a, endeea. Ĩĩ. Atongoi asu meũtw'a 6,000 ikanengawa kĩla mũndũ ĩ. Vai mũndũ, ona ala matiĩwe Kibaki ila 2,000, 2,000, 2,000, nĩsyaaie syetaonewa myei 6 syathela. Ĩĩ. Ũngĩona Raila anengane 6,000 kĩla nyũmba, tena nyũmba ĩmwe ĩkethĩwa na syana thanthatũ, mũonza, ikaanaw'a ata? Sya kelĩ nalĩ. Aha. Sya kelĩ nalĩ. Ĩĩ. Sya kelĩ nalĩ. Endeea. Atongoi asu measya aĩvunya vuli, mo mombĩte mokĩte makamina atongoi Ũkambanĩ vyũ. Makamina atongoi Ũkambanĩ vyũ nũndũ kĩtumi. Kaĩ na atongoi kuma 1963, ala mambĩĩe kwĩw'a kũu melekea Kenya, na mamethĩnĩa makw'a Kenya. Ĩĩ. Na tondũ wa Wiper amanyie kana nĩmawaiviie, ĩla kũthi mawaiviie ala onthe mamina ala maĩ atongoi. Kwoou, ta kethĩwa ona mũndũ mwanake, mũndũ ũla ũngamĩte independent, akethĩwa nĩwe ũvangĩte wa kyamanĩ, matemana kya kyama. Asante. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. We, aya. Ũsu wasemba. Twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Aya, Beta ũsu ũkwĩyĩthukĩĩsya. Wakũna eka kwĩyĩthukĩĩsya. Aya, endeea na ũkũna simũ, simũ ii syĩ sawa. Hello, Mũtongoi. Hello? Twĩneena nao? Hello? Yes. Hello? Twĩneena nao? Hello? Hello? Ĩĩ. Watinda ata? Nesa tyo iwe? Ũneenete na mwaitũ wĩtawa Lucy. Ĩĩ. Kuma Kĩvingoni. Hello? Endeea. Watinda. Kabisa. Nĩũkũlya atĩĩ. Kũlya. Mavesito asu maĩ ma mũnene nĩ maseo. Na nĩngĩ tũnenga Raila kula, tũyĩsĩ kwenda kũnenga mũndũ ũngĩ kula. Na andũ ala atongoi asu me vuvu na yo matavw'e mũndũ mũka ũsu vu katĩkatĩ. Nũkũkwĩw'a? Ĩĩ, ndavye. Mĩtũkĩ. Ĩĩ. Nĩngũkwĩkĩĩa. Okay. Asante. Okay. Nĩneew'a. Nĩweew'a, nĩweew'a. Nũkwosa, nũkwosa. Okay. Aya. Nũndũ wa masaa, Lois nengelelye mũsyaĩĩsya ũngĩ. Na ĩndĩ nĩw'o Ũkamba kwĩna yũa mũno. Na atongoi maitũ, sisya ũndũ mwĩkana na ene nthĩ mena nzaa. Hello, hello, Mũtongoi. Hello? Twĩneena nao? Twĩneena nao? Okay, nĩona simũ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tafadhali, kana redionĩ. Twĩsaĩw'ana, twasya alo, ũyasya alo, nakwa ndyasya alo, na twĩtinda vo. Ve ũngĩ wa mwisho, eh? Hello, Mũtongoi. Hello? Twĩneena nao? Twĩneena nao? Yes. Lois, ũngamĩlya vungi simũ, eh? Masaa mathi mũno na mũkwete kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Thĩna wenyu nũsu. Enda tũmine. Aya, nĩmwĩthukĩĩsye ene nthĩ. Asu nĩmo mawoni moo. Ĩndĩ nũndũ wa masaa, nenda kwa mĩtũkĩ. Nĩtwakunĩkĩla Kenya Kwanza na Azimio. Na ĩndĩ nĩweew'a asyaĩĩsya ũndũ metĩtye manifesto ya Wajackoyah. Na andũ aingĩ mekũlya ĩ, no wĩw'a amwe mayasya kana Wajackoyah nĩwĩ na manifesto maseo matonya ũtethya ene nthĩ, na ndanambĩa na Bwana Fred. Vano, wasisya nthĩnĩ wa manifesto ya Wajackoyah, nũnete ngewa ya nzoka, kũya nzoka, nũnete ngewa ya vangi, nũnenete ngewa ya kũtwaa nyama sya ngitĩ nza, nũnenete ngewa ya kũvinga SGR, akaneena ngewa ya kũsũsya kana kwita, tũvĩtwe alũsani onthe, kũthũkũma mĩthenya ĩna. Kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa kana, na ĩndĩ sherehe ĩkwambĩĩa Friday nginya wa kyumwa. Kũthamya mũsyĩ mũnene kuma Ilovi kũthi Isiolo. Ve ngewa ya kũseũvya states nyanya. Ve ngewa ya kũdeposit kana kũtwaa, ameta idle foreigners ala me vaa Kenya na kũsuspend corrupt constitution. Isu nĩyo 10 points sya Bwana Wajackoyah. 10 points. Yes. Bwana Fred. Wanywa vangi? Aye. Eh? Nĩwĩsĩ vangi ũtumaa mũndũ enda e very daring. Daring in the sense that no ume wĩoo kwĩ kĩvindu, ũkeka maũndũ maingĩ mũno. Wajackoyah is, waisya, nini ya Wajackoyah nĩ euphoric, kana nĩ mũndũ is living in another world, eh? Nũndũ waisya, easya vangi first year akaĩva debt ya Kenya yonthe, 9 point trillion. First year, kwa vandũ Kenya, ũkaĩva first year. Maũndũ maingĩ, nzoka, nini, nini, nini. Nyie ndienda discuss mũno. Ĩndĩ wasya yo nĩ wake vo. No, okay, it's a joke. He's joking to trend. We ndo trend katika Facebook, okay, WhatsApp, social media. Ndio wasya ũka export dog meat, nũĩsĩ kana ũkata vangi. Nũĩsĩ, in economics, twasya demand and supply. Ũkavanda vangi wa 9 trillion Kenya ũkateea ũ? Nũenda ũthooa vangi wa 9 trillion in the world. Ve trade agreements sya countries ila syenda ũthooa vangi wa 9 trillion in 1 year. Wasya ũka export dog meat. Ve countries willing kũthooa dog meat worth 100 billion in 1 year. Nũkwelewa? Wasya ũka nyama sya mbiti. Kwa mbee, ĩ mbiti ũkamba kũzunya va, domesticate mbiti. Ũkwona? Kũu in short, manifesto yake wamĩsya ũndũ vai kĩndũ ĩtonya. Ndĩ na vangi mwingĩ. Oh. Oh, kwa mĩtũkĩ. Nĩwamina kana kwa nĩsĩ. Mheshimiwa David. Oh, God. I think serious things syendaa seriousness. Wethukĩĩsya, nĩnamwĩthukĩĩsya ũu kwa, ti mũno, but no mũndũ mũĩ kĩ o akili. Lakini ena ngũĩ. Yu katika syĩndũ isu syonthe kĩla nĩtĩkĩlana nĩ kĩĩ. Ona kĩĩ kya corruption andũ masũsũ. Nũndũ wethukĩĩsya Kenyans nĩmavikĩte point ya give up. Nĩmeasya corruption ĩkathela, ĩkathela. So katika isu syĩndũ syonthe, maybe I would agree with the, if it takes kũmina mũndũ evete kana corruption ĩthele, so be it. Lakini syĩndũ ila ingĩ syonthe. Judge ambĩte kũkũja vangi. No, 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 no. Nĩngĩ, assuming yu keka tũineenea mũndũ serious wĩna manifesto. Manifesto ti kĩndũ kĩmwe. Nũneenea kĩndũ kĩmwe na ingĩ syonthe ĩthĩa nĩ joke. So, nĩona isu vai maana ma, yeah, according to me. Vai maana wa kwananga saa tũ discuss. Kũu no ũkwate mboka, kauka. Kauka vision no kaseo. Nĩ kana corruption ndĩthele. Enda venini andũ measya ona twatongoew'a bishop. Somebody says that. Enda ona twatongoew'a bishop, corruption ndĩthela. Kĩu kĩtũtwaĩte va, you know? Okay. Tũyĩsa syĩndũ oou vaa, lazima tũ dig deeper. Ethĩwa kĩminĩte nũkũywa kũndũ masũsiwe, na nthĩ syaseũva. So be it. Okay. Kwa mĩtũkĩ, mheshimiwa. Nĩasya, I think Wajackoyah ĩ, isu nĩyo thinking yake nĩ radical. Tũkĩta kwasya Wajackoyah nĩ mũndũ very radical. Na ena thinking process yake nĩ tofauti na ya mũndũ wa kawaida. Wajackoyah esilya in terms of syĩndũ ila ũtonya kwĩka out of the box, ũsikana nũtonya ũsolve thĩna waku. Kĩu madam waweta kya hanging, kyu nĩ nake 100% kwa corruption. Nũndũ at least manifesto yake nĩwetete corruption. Na ĩkasya ũsu nĩ mũndũ akwatwa ĩkata aanyiwe. Kyu ngũ agree nake mũno. Nũndũ nĩ mention it specifically corruption. Na sasa ndingĩ ta yu kũweta sya bangi. You need to look at, tenda ũsisya eweta kyaũ. Vangi nũtũmĩawa kũ produce drugs. Drugs nyingĩ nĩseũvw'a vangi, for your information. Ve drugs iseũvw'a na vangi. Na ũketha aiweta ngewa ya, for example, I'm just, ndiweta nangĩ ta as a human being. Ti kũ legalize vangi wĩthĩe Kenya wĩtasya kĩla mũndũ anusae vangi. Lakini looking at vangi ta cash crop. Tu Wajackoyah kwasya. Ene. Ĩsa ĩkethwa ve nthĩ ĩtũmĩaa vangi ta input ya drugs syayo. Wajackoyah asya government farms, for example, syĩkĩwe, syĩke syĩndũ syĩva. Yu practicability kana syake nĩsyo ngwasya, nĩw'o ngwĩtĩkĩla na mũndũ ũũ, syĩna a lot of bangi in it. Kwoou nĩenda ũsiw'e in such a way that wĩsaithya, okay, nũkũ think radically, lakini kwĩ o point ila ta corruption. Na ketha ve nĩ andũ aitũ na kũwa mbesa, Wajackoyah asya, sisi watu wamesema vichao, mbesa, legally, lakini it has to be legally, obviously. Sawa sawa. Kwa hiyo Wajackoyah hivi. I think that is the best point to end that discussion. And then atũneenie mũno nũndũ Sio funny. Sina kelele, kwa mitandaoni. Nĩmaendeea na kwĩtha maimũkathĩĩa mũno, mũno, mũno andũ ma mũika. Na ĩndĩ, nenda tũmine masaa nĩmasemba mũno. Twĩsomina kĩla kĩndũ mwanya ũngĩ wa vĩngũa tũkoka vala kũmbĩnĩ nenda mũndũ wĩ Brother Fred ũtũmĩe ndatĩka syaku sya nũndũ ũna ũnee ndeto syaku sya mũthya, na ĩndĩ wĩtũmwa wĩtĩ kĩvĩla, wĩtũmwa na ene nthĩ ma Makueni ĩũlũ wa savalĩ yaku ya matukũ 9 mwei wa 8. Nenda kwasya kya mbee, vaa kwa manifesto, ũkendea vatonyeka, ve syĩndũ nzeo syĩ na Wajackoyah ta corruption, ve syĩndũ nzeo syĩ na Kenya Kwanza, ve syĩndũ nzeo syĩ na Azimio. Ũkendea it's possible after elections, tũkeka manifesto version 1. Makabola ila nzeo Ruto wetie, wenda Azimio nĩyasinda, kana the opposite. Maka harmonize manifesto, ũkendea before you get into office now, nũndũ ndwamba kwasya ya Azimio onthe nĩ nthũku. Ndwasya ya Azimio onthe nĩ nthũku. Makenda mena a way of ũkalower your, I mean, your pride. Na asya, "I like that and I like this, let's act together." Kenya no songa mbee. Kĩla kĩngĩ ngwenda weta, yu twĩ siasanĩ, nĩw'o kĩveti kyakwa nasivaa kyasya kĩkiwe manene, kwĩ nzaa. Na isi siasa syĩkie vinya, nzaa kĩthaka syĩkũnĩka, na saa ingĩ nĩvingia nyũmba ngevitha. Nũndũ ilio kya mwoke ndĩvĩti kwa kũsyusĩwa. Wathi sokonĩ wĩkalanga kwenda wetonywa kyũkenda andũ mombanĩie ku, mũndũ mheshimiwa eva. Mheshimiwa wa, kwĩ nzaa, na ĩ nzaa kwanza nĩ nthũku, syĩ mũyo. Mũndũ na wathi kũhutubia andũ, andũ meteele ũmatavye ũmanenge kyaũ, na syĩndũ nĩsitianĩe very expensive. Ũndũ ũmũkũlya, ũndũ Uhuru ndĩte kula, akamba kũ address issue ya high cost of living. Yo mũtu uma silingi 230 ata? Mauta ma kũua mauma silingi lita almost 500 silingi ata? Nĩ kana a make life easy for everybody. Yaani life, maisha, kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ mũno. Yu nĩ sasa nyingi, nĩvikie mwiso. We na siasa nĩ nũndũ wa ĩ. We na wĩna ngili itatũ, ngili 100. Na ndũmina, ndũthi soko jatu. Vai kĩndũ. Mosie syonthe, mosie syonthe, mosie. Na wĩkomew'e atĩ, ũkenda iveti nĩ ici kwĩya, ũkenda ngomie nzaa, kana kwakwa vai kĩndũ, mbowe kamũtu. So, ndona kwasya Uhuru ũndũ ndetya kula, address the nation, na iweta high cost of living, kekala nayo ata. Mimi nĩ kĩla kya ũmbunge wa Makueni. Nĩna kyama kya independent. Kĩndũ twaweta vaa, nĩwĩw'a twaasya kwĩnthĩa women fund Makueni, iveti, vai kĩveti kyaakwata women fund. Nĩtwaweta vaa twaasya kwĩthĩawa na Uwezo Fund. Vai viasala, oyu nĩnakomana naw'o ndi campaign, wasya wambĩa nũndũ wa Uwezo Fund. President wa Youth Fund. Vai ana mũika nĩsĩ vandũ vala ngwĩte kula meyakĩte nĩ through Youth Fund. President wa Kazi kwa Vijana. Vala ngwĩte kula vai vandũ navingewa vaa nĩtwathĩthĩtye na Kazi kwa Vijana. Kazi isu syonthe syĩvo. Ndio na Makueni kana nĩenda nĩthi vaa mbungeni nĩmanye nĩkĩ syĩndũ ii itavikaa Makueni. Okay. Na nĩsĩ nĩvikaa Nyeri, nĩvikaa kũla kũngĩ. Na namanya nĩkĩ, nĩmanenge ripoti, na ve uwezekano mũno nyie ngenda nũndũ independent. Ngeethwa by default, nĩ serikali nĩla ũkasinda, ũendia nĩ Azimio, ngalikana nayo. Ũendia nĩ Kenya Kwanza, ũendia nĩ Wajackoyah, nyie ngeethwa in the winning government, nũndũ independent. Na syĩndũ isu syonthe syaemie ũvika myaka ĩno 10 na whatever it is, nĩkusie, nĩnũkĩsye andũ maitũ. Ĩndĩ wenthĩa nĩwambona, na nĩweew'a wendeew'a ninyie wĩngũnĩa kula mwei wa 9, wa 8, matukũ 9. Yes. Ũkome nesa na Ngai mwathima. Asante. Asante sana mheshimiwa. Ũsu nĩ Fred Musau, mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe kĩla nĩ mbunge kya Makueni, nĩ kauntinĩ ya Makueni na kyama kya Independent. Nĩngwenda ũseo mheshimiwa, nthĩnĩ wa masemba maku ma kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe. Mheshimiwa Dani. Nĩ asante mũno vyũ. Ũw'o kana nĩ kũthũku mũno. Nzaa nĩ real. Syĩndũ syambatie mũno vyũ. Saa ingĩ ũkethĩa wĩona cases, ũkethĩa ndwĩsĩ wĩka ata yu ta mũndũ. Nũndũ waisye kĩla mũndũ nũkũnĩndĩ ũtethyo. Mama ũsu wakwa nĩ, I think, wawasya mũtumie mamelĩ. Awe nũndũ nĩthĩĩtwe ground ngona e serious. Na agenda ngwatya amanthe. Agenda ngwatya no amanthe. Kĩla kĩngĩ nũseo, o ithyĩ ta atongoi, twambĩĩe o kũnoa syĩndũ kĩvathũkany'o. Nĩsĩ, change kĩyambĩĩawa nĩ Kenya yonthe. Change kĩikambĩĩwa nĩ ithyonthe vaa, but change kyambĩĩawa nĩ mũndũ ũmwe willing. Willing ũkethĩa ĩ ngoo, kĩla kĩndũ kĩkwenda kwĩka syĩndũ nesa. Nĩenda kũsũngĩa kĩndũ kĩwetiwe, ũwetie ĩũlũ wa bursary kũya Kaiti o kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, ndĩmina nũndũ nĩenda ũmina. No ũseo andũ kũtavaw'a ũw'o. Kyaki kya ũnosya maitũ na kũmanenga mathangũ, nũndũ ĩno maendee na ũnengane. In 36 days, I can tell you, vai bursary yĩsa kwĩkwa ũndũ. Unless ila syĩndũ tũũweta syĩkawa naĩ. Nũndũ kũnengana bursary is a process. Yu asu ĩ mathangũ, ikavetiwa wa keana, ikanenganwa wa keana. Na ila syanenganĩtwe navu ĩtina iyaanenganwa. Secondly, syana ila sya Kaiti isomeaa nza wa school syĩ Kaiti iyaanewa bursary. And this is in the public domain. Na meku maiweta. Asu no mamba ũnewa. Ve mũndũ ũnasya kana ovisi wĩkw'o nginya matukũ 9. But twambe ũdeal na issues ũndũ silye, nĩ kana twĩka politicize kĩla kĩndũ, ta twĩka siasa. Kya kelĩ, na andũ makwa ma Kaiti, neew'a mũyo nũndũ neew'a mwanenga review nzeo. Nĩw'aa ateti nĩ debate mũseo, nĩsĩ anaĩ ma Kaiti kana aĩ mava. Ĩsu nĩ encouragement. Nasyaĩĩsya nĩ encouragement mbingĩ. Vala nĩ, ndikĩ take for granted. Matukũ 9, nũndũ vala andũ yu mavikĩte, ĩla mekwongela nzaa, nĩmeũ give up na maikakũna kula. Atongoi athũku maetawe nĩ mũndũ ũla ũtaendaa ũkũna kula. Please. Ethĩwa Ngai nũkũtũvikya vo na thĩna ũla wĩkw'o, amũka ũkakũne kula, andũ makwa ma Kaiti. Tũiũkũna syĩndũ kĩvathũkany'o. That I can assure you. Kĩla kĩngĩ kya mwiso, twĩvundĩsye andũ kũseparate ya ũtongoi na syĩndũ. Nũndũ ve andũ meyumĩtye kũũa andũ, na tũisyoka thĩnanĩ ũla twĩ naw'o. Ndiũneenea mũndũ specific, lakini when the shoe fits, you can wear it. Yaani, kĩatũ kĩkakwĩanĩa kĩla ngũweta, to kwĩkĩa. Andũ mevundĩsye kũseparate syĩndũ na ũtongoi. Otherwise, twĩ auction very cheap. Nũndũ kũya ground, wĩthĩa andũ menewa 50 ĩana. Nĩ ũndũ decision nũndũ wa situation wĩ. Twĩkaa o ya kanza, ato atete ingĩ, marona ũkatũmĩa. Mekatũmĩa mũno. Kũnenga mbesa kana lĩu nĩ kenda mamanye kula. Kwoou, mwĩnewa mbesa, ũnenda nzaa yĩana ata, osai mbesa ila syĩ vo, mũũe mũtu wa syũa ũsu. Lakini vaa matukũ 9 mwĩmanya kĩla mũũmanya. Nĩ kana matukũ asu myaka 5 ndũkatea silingi 500. Lakini syo ivĩtũkaa 200 kwa ala manengawa ala aingĩ. Eka ala yu maũawa ma maendaa makwete nzeve. Wĩthĩe andũ makwatie angĩ nzeve, ũkethĩa ve ngũkwatie vyũ, nĩ kĩla kĩndũ kĩ sawa. So, no advice kwa andũ, na tũikũna o syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Andũ ma mũika nĩ ĩvinda yitũ ya kwĩsũanĩa nũndũ twĩ anenge kĩsomo, nĩtwĩ andũ oĩ. No mũndũ mũtumanu ũtrivialize kĩsomo, ũkethĩa ndekwona kĩ maana. Nũndũ twĩ na energy, twĩ na akili, tũitũmĩe nesa, tũikatũmĩwe naĩ. Tũkinywa mũtwe mũndũ akĩlanĩlye na twĩthelela vo. That is my advice to andũ ma mũika. Na twĩawa twĩanangĩa mbesa kũla kũtaĩlĩte. Nĩkĩ mũika ũtaĩlĩte? Na nĩw'o vinya witũ, nĩw'o wĩna akili sya ũsũanĩa. Amũkai tene mũkakũne kula andũ ma mũika matukũ 9. Thank you very much, Erastus. Nĩ mũvea mũno Teresia Mbaika, etĩkĩla kya ũyumbe kĩlio mbunge kya Kaiti, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mheshimiwa, nĩ kwendea ũseo nthĩnĩ wa kwĩtya kula na siasa syethe sya mũuo. Mheshimiwa Mũsee kũtũmine. Ĩĩ, nakwa easya mbee, maũndũ aa maweta, kwĩ kũthũku. Ti ground. Aĩtye nĩ ground. Na nĩ kũthũku. Easya cost of living yu, maisha amwe, kangũtavye va mavikĩte. Me ĩũlũ mũno. Wĩvika o vandũ ũkethĩa wasisya andũ. Wĩthi vandũ ũkethĩa o naku mwene, nĩw'a, ĩĩ, wĩ affected nĩ kĩla ũona, nĩ ũmasikini ũla ũna vu, na helplessness ĩla yĩ na andũ. Kwoou, nĩasya ta national government, serikali nene, Ona yu kũendee, ũkw'a serikali yĩ in power, ĩkekala kĩvĩlanĩ kĩĩ nginya matukũ, midnight ya matukũ na matukũ nginya ĩla mũsumbĩ ũngũka nginya mũtuku kĩthito. Kwoou nĩ important o yu ĩvindanĩ yĩĩ tĩ masisye ũndũ matonya kũcushion ene nthĩ na syĩndũ ii siendee, nũndũ mũtu wa vikya 230 wĩ mauta, na ĩnonie joke ĩngĩ katika mtandao, asee meko ma mauta me Babylon. Nũndũ mauta yu vai vala evikie. Kĩveti kĩete ĩsilia nĩ kana kĩkoswa ĩkathimiwa tũnini. Kũthũku. Nĩ kũthũku, in short, nĩ asu. Kwoou serikali nĩyasya ndĩnamba ũmina mandate yayo. Yĩendee na ũkũna wĩa wayo ta serikali, ĩmandate andũ maitũ. Kwa andũ ma Masakũ, ala nĩendee naĩte kĩvĩla kya MP wa vaa Machakos Town Constituency, nĩasya nĩ ĩvinda ĩseo yitũ yaĩte ũvandĩlĩku ũtonya kũĩkĩĩka. Maũndũ maingĩ ala tũũtavw'a, nĩthĩĩtwe ndimũtavya kana tetiwa ngewa ya CDF, na syĩndũ ii syonthe mbingĩ tĩelewa ngewa yasyo nĩ ya CDF, bursary, kyaũ nĩ CDF. Na ũndũ ngĩtavya andũ makwa, CDF nĩ ngũkũ yĩ kĩtũũnĩ. Na ngũkũ yĩ kĩtũũnĩ ndĩ thĩna. Wendaa ũkosa ũkathĩnza ĩla wenda. Ngũkũ ĩla yĩ thĩna nĩ ya ĩvaya nza. Kwoou tienda ũsakũa ũtongoi ũkũ add value, ti kũ maintain the status quo. Wasakũa mũtongoi nĩ kana nũndũ ũkũpromise nĩ ũkwete CDF, kĩla MP Kenya kakwata CDF. Na ngĩtakũa mũtongoi ũla ũtonya ũthi the extra mile. Vaya budget ya nthĩ ĩno nĩ 3 trillion, 3.3 trillion kĩla mwaka. Na 100 million, no, just a small portion ya 3.3 trillion iya. Kwoou no nginya ta andũ tĩsilye out of the box, tĩsakũe ũtongoi. Nĩmwĩw'a mheshimiwa vaa weta ngewa ya tĩikate, tĩikaũe akili sitũ. Kwĩ maũndũ maingĩ maendee kũu, kwĩ kelele mbingĩ mũno yĩendee kũu ya siasanĩ. Lakini tĩvinge matũ maitũ, na tĩivingũa metho, na tĩivingũa akili. Nĩ kenda tũtonya ũsakũa ũtongoi ũla ũtonya ũtũetee maendeeo kũu kwitũ Ũkamba. Ĩtĩkalĩte vaa Masakũ mũno, tĩ stagnatĩte vandũ va myaka 15. Tĩsisye itũete leadership ĩngĩ nzaũ ĩtonya kũete mawoni meũ na ĩtonya ũtethya andũ maitũ Ũkamba. Asante sana. Aya, na ĩndĩ that's good point ya kũminĩa vau. Na ũtũmani ũmwe, mwana ũsu Honorable Musee kwako sawa, brother, etwa Honorable Isaiah Mũnyao, Mũtitũnĩ Ward. Nĩ mũteti wa kĩvĩla kya MCA vaya Mũtitũnĩ Ward na kyama kya Wiper. Na ĩndĩ wa mũthya, Erastus Ketheka, na ũikethya Honorable Museku na ũimũtavya twĩ ĩmwe ekase vyũ kwĩtya kula Mboni Toto Mũtitũnĩ. Sina andũ ma ngalĩko ya kwaku. Na ĩndĩ atongoi, maũtũmani maingĩ vano ndisosoma onthe, Museku nĩ wende ũseo pia nthĩnĩ wa masemba maku ma kwĩtya kĩvĩla kya ũyũmbe kũlika mbunge ya 13. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya ndiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya mũno kwondũ wa ũtambany'a naitũ kumĩla twambĩĩe masaa 2:30. Twilyĩ nthĩ vaa twĩkũna siasa na nĩkwatya nĩwaosa syĩndũ ili itatũ nũndũ twasya twalike kũmbĩnĩ tũyumaa vo twĩ athei. Na ĩndĩ ngĩmũtũngĩa mũvea mũno, maũtũmani menyu nĩ me maseo. Wetha ndinasoma ũtũmani waku nũndekea, ĩvinda nĩyo ĩtanetĩkĩlya na me maingĩ mũno, wa kyumwa ũkĩte kwendanĩ kwa Ngai. Etha ngakwata mwanya ngavikĩa na kũmasoma. Twetha nake Mheshimiwa Paul Museku, ũla nĩwe mũnini wa spika, kwa ũyu nĩ MCA wa Mumbuni North, na ĩtĩ kĩvĩla kya ũyũmbe kĩlio mbunge kya Machakos Town, vaa kauntinĩ ya Masaku. Mheshimiwa Teresia Mbaika, ĩtĩ kĩvĩla kya ũyũmbe Kaiti, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ Fred Musau, ĩtĩ kĩvĩla kya ũyũmbe kĩlio mbunge kya Makueni, kauntinĩ ya Makueni. Nakwa nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu ya ĩkũmbĩ yonthe, director Lois Muthama, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, na ĩndĩ graphics, Elizabeth Kanyiva, ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ, evo Joseph Kĩtheka, radio, twĩ nake Sam Maunda. Nĩ kĩkosi kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ala twatetheanĩsya nginya twavika mũthya, na ndiumaala ngũlilikany'a kana wa kyumwa ũkĩte, ĩkũmbĩ nĩ saa 2:30 sya wĩoo. Kwoou tũkethaa twĩambĩa saa 2:30 nginya mwendonĩ wa saa 5 sya ũtukũ, kĩla wa kyumwa nginya tũthi 11. Lilikana vatiele mĩthenya 35, oyu tũũneena twĩambĩa yĩ 36, nũndũ oyu saa 6 nĩvikie. Vatiele mĩthenya 35 tũthi tũkũne kula na ũtumaale, o tondũ atongoi mathingĩlĩĩla tũkakũne kula. Mũtongoi mũthũku anyuvawa nĩ mũndũ ũla ũtakũnaa kula. Kwoou umaala, etha wĩw'a ũnoetwe nĩ ũtongoi wa ũsu evo, umaala ũkamũvetange na kula yaku. Na etha wĩw'a e sawa, endee, tano ingine, tano tena, enda ũmwĩkĩe. Na ĩtha wĩw'a tũnengwa ũngĩ tano fresh, enda yu ũkakũne kula. Ndũkalee ũthi ũkũna kula, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩvika vau, twĩthĩane mũthenyanĩ wa Wakana. Lilikana kĩlungu kĩla kĩnambĩĩo mĩtũkĩ ũsakũanĩ 2022 kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ nginya saa 4:30 sya ũtukũ Wakana. Twĩthĩane vo kwendanĩ kwa Ngai. Kuma kwakwa nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatĩĩe vaa Mũtongoi TV. Tiwa nesa.